ברוכים הבאים צו נאך א episode פון טיף טיף פאדקעסט. אונזער היינטיגע גאסט איז ר' הלל כהן, א איד וואס איך קען שוין כמעט 15 יאר, א איד וואס איז אויפגעוואקסען אין א משפחה פון בעל תשובות אין ארץ ישראל, געמופט קיין אוקריינע, און ער גייט דערציילן וועגן די אידישקייט אין אוקריינע, סיי פאר די צווייטע וועלטס קריג, נאך די צווייטע וועלטס קריג, אין די צייטן פון די קאמוניסטן, די היינטיגע טעג, און אויך יעצט נאך די מלחמה וואס האט זיך אנגעהויבן צווישן רוסלאנד מיט אוקריינע. שכוח ר' הלל פאר ארויפקומען, enjoy די episode. כ'קען דיך שוין א שיינע פאר יאר, די ערשטע מאל וואס אונז האבן זיך געטראפן איז געווען אין אוקריינע, דעמאלטס ביסטו נישט געגאנגען מיט לאנגע פאות. וויפיל יאר צוריק איז דאס געווען? פערצן, לכאורה 14 יאר צוריק. Wow. יא, בשם השם נעשה ונצליח. די ערשטע מאל וואס איך רעד אזוי אין א פאדקעסט, אבער איך האב מסכים געווען ווייל מיר פילן זיך היימיש, איך קען דיר, ביסט געווען נאך א בחור פריש, איך האב דא אפילו א שטיקל surprise פאר דיר, איך האב דא א picture פון אותם ימים פון די קעמפ, פון שובה קעמפ, און טאקע דא דארף מען זאגן credit פאר הרב בלייך, ביסט געווען עטליכע מאל, ניין? צוויי, צוויי זאכן. 2 יאר. זעה דא שטייסטו, דא האסטו אנגעהויבן די podcasting. ווייז פאר די עולם זעה. וואו קען מען? דא האט רבי שלמה געשטאנען אויף די podium און גערעדט פארן עולם, און יא. וואס האסטו געטון אין אוקריינע? וויאזוי ביסטו אנגעקומען אין אוקריינע? דו ביסט ארץ ישראל'דיגער, ניין? דו ווייסט, טאמער מ'רעדט שוין איז לאמיר טאקע גיין פון די beginning ווי מ'זאגט. איך בין א זון פון א בעל תשובה, א איד וואס קומט פון די לינקסטע משפחות אין ארץ ישראל, זייער פריי, עד כדי כך אז קיין בר מצוה האט מען מיר נישט געמאכט. ביי דיין טאטע? ביי מיין טאטע. קיין תפילין האט מען אים נישט געלייגט ביי די 13 יאר, די ערשטע מאל וואס ער האט געלייגט תפילין איז מסתמא געווען ביי די 18. און די מאמע קומט פון זייער א רעכטע משפחה, אבער זענען געווען, ביידע זענען געווען מבקשים, און ביי די 19 אזוי אין די געגנט פון די ארמעי פון די צבא האבן זיי און געווען דא און דארטן, האבן זיי האבן ער האט אפגעלאזט די צבא אזוי אינמיטן און ער האט אנגעהויבן היטן תורה ומצוות, א long story דאס דארף מען אמאל רעדן מיט אים, אבער איך בין דער בכור, און אלס א קינד וואס האט געלעבט ביי א שטוב וואס איך האב געהערט פון ביידע זיידע באבעס אידיש יא, אשכנזישע משפחות. פון ווי? פון אריגינעל זיי זענען געבארן אלע אין ארץ ישראל, אבער זייערע עלטערן קומען פון ווילנע, כהן איז פון ווילנע, געהאט א זיידע הלל כהן געבוירן אין 1902. איז א ליטווישע? ליטווישע, דאס איז איין חלק, שפעטער א צווייטע חלק איז פון פוילין, פון לאדזש, שפעטער האב איך פון זשלאבין, ס'איז א באוויסטע חבד'סקע שטאט אין חבד, די היסטאריע פון חבד, איז דאס א חשוב'ע, ס'איז געווען זייער א חסידישע שטאט, און מיין זיידע געהייסן בצלאל בן מנחם מענדל, זיין טאטע איז געווען א רב דארטן, און און שפעטער א צווייטע חלק איז פון כארקאוו אין אוקריין, דאס איז מיינע וואנעט מיר שטאמען, און למעשה די די אלע עלטער זיידעס, מיינע עלטער זיידעס האבן אפגעלאזט די אידישקייט ביי די ביי די twenties, nineteen twenty. דא אין ארץ ישראל אדער אין. ניין, זיי זענען געקומען פון יוראפ, געקומען אויף ארץ ישראל און געווארן פריי, און די. נאך פאר די מדינה? Sure. Okay. און איין באבע איז פון רוסלאנד געפארן קיין קיין טשילע, אבער זי איז געווען א קינד פון 5 יאר, זענען געפארן פון רוסלאנד אויף טשילע און שפעטער געקומען אויף ארץ ישראל. און די זיידעס באבעס זענען אויפגעהאדעוועט געווארן אזוי ווי פרייע. און ווי זאגט מען, דור רביעי ישובו הנה, ס'איז אפילו נישט דור רביעי, ס'איז דער דריטער דור. נאך יום כיפור מלחמה איז געווען א גרויסע movement פון תשובה. התעוררות. התעוררות. וואו הרב אורי זוהר און מיין זיידע פון מיין מאמע'ס זייט איז געווען א סאלדאט, ער איז געווען א גרויסער גענעראל, און ער איז געווען אלע מלחמות איז ער געווען פון forty-eight, שפעטער ששת הימים, און עס איז געקומען יום כיפור, ער איז שוין געווען א עלטערער, ער איז שוין ארויס פון צבא א חודש פארדעם, און ער איז צוריק געקומען און ער האט געזען אסאך פארלארענע און עס האט אים זייער געשוידערט. אזוי ווי אסאך אידן אין ארץ ישראל, און בסופו של דבר נאך ווען מיין מאמע האט תשובה געטון האט ער אנגעהויבן פאוואלינקע אזוי נעמען היטן תורה ומצוות, איך געדענק אים נאך פארן שבת, אבער בסופו של דבר נאך ווען איך האב חתונה געהאט, ער איז שוין געווען אלט 73, איז האט ער גע move ט פון נחלת יהודה, ס'איז א דארף לעבן ראשון לציון, האט ער אנהייב האט ער גע move ט קיין אפרת, אבער האט קיינמאל נישט געלערנט גמרא, און פון אפרת איז ער האט ער גע move ט דא אין ירושלים אין זכרון משה. און בסופו של דבר, איך האב געלערנט אין א כולל דף היומי בעיון, איך האב אים געזאגט זיידע איך קום אריין עפעס א נאכט און איך זאג אים זיידע אפשר קומסטו דא איז דא א שיעור דף היומי אפשר קומסטו לערנען גמרא. לאמיר נעמען א שנעלע break צו באדאנקען די ערשטע sponsor פון די episode ללכת. ס'קומט באלד די זומער און מענטשן גייען אסאך ארומפארן there's a lot of travel that's going to be happening און אויב זוכסטו צו travel ען און האבן א good time און זיך קענען פארלאזן אויף א גוטע travel agency, א קאמפאני וואס נעמט care פון אלעס, סיי flights, hotels, car rentals, drivers, bookings, כשר'ע עסן, itinerary planning, visas, אלעס, ללכת איז דיין פלאץ צו גיין. איין stop, איין phone call, one stop shop, קען מען care נעמען פון אלעס, ללכת איז אן amazing company, איך ארבעט שוין מיט זיי פאר אפאר יאר, איך בין זייער צופרידן מיט זייערע service, מען קען זיך פארלאזן אויף זיי, איך ווייס ווייל איך בין א customer, און איך האב זיי שוין גענוצט א bunch. Call ללכת today, די phone number איז seven one eight two one five one five six six, that's seven one eight two one five one five six six, מ'קען אויך גיין צו זייער website ללכת dot com, that's L A L E C H E T dot com, נאכאמאל די phone number איז seven one eight two one five one five six six, שקויעך ללכת. לאמיר באדאנקען די צווייטע sponsor פון די episode, מפואר. אויב זוכסטו Judaica, שיינע items, gifts, מתנות, ס'קומט באלד אסאך חתונות, אסאך בר מצוות, there's gonna be a lot of שמחות אין כלל ישראל ברוך השם, מפואר איז די place to go, זיי האבן פיר הערליכע געשעפטן, איינס אין בארא פארק, איינס אין לעיקוואד, איינס אין וויליאמסבורג, איינס אין מאנסי, אוודאי האבן זיי א website ווי מ'קען אלעס order ען, זיי ship ן all over די United States, און זיי מאכן deliveries אין די tri-state area, שנעלערהייט, זיי האבן א beautiful website, די website איז מפואר Judaica dot com, that's M E F O A R J U D A I C A dot com, מ'קען אויך גיין צו זיי רופן, די phone number איז seven one eight four three six zero seven zero seven, that's seven one eight four three six zero seven zero seven, שקויעך מפואר, צו advertise ן אויף טיף טיף podcast, call text אר WhatsApp, seven one eight three nine five three four six five, seven one eight three nine five three four six five. דו וואס איז גמרא אבער ער האט זיך אנגעטאן די רעקל און ארויס, און די ערשטע מאל וואס א איד וואס אלט 73 יאר האט געזען, ער האט געזען פאר די משניות, רמב ם, איך בין אריין מיט אים דא אין א שיעור ביי ר' בן ציון גוטפארב, זכרון משה, ווער ס'קען גייט אריין אינעווייניג אין די לעצטע שטיבל א רעכטס, ער האט געגעבט א שיעור פון שוין יארן צווישן צען מיט עלף, און דער איד, ס'איז געווען יומא דף ג, האט זיך אוועקגעזעצט און האט געענדיגט גאנץ שס. וואו! דאס איז מיין זיידע פון מיין מאמע'ס זייט. גאנץ שס, עד כדי כך, כ'וועל צוענדיגן באלד איז די יארצייט זיינע, ל' שבט וועט זיין אכצן יאר, אז ביי די סיום השס האב איך ארויסגענומען דער כתובה דהירחסה, אז ער איז אריינגעקומען א טאג אין עפעס א נאכט אין שטוב, שוין נאך מעריב, נאך קומט אריין האלב צוועלף אהיים, ער וועקט אויף מיין באבע און ער זאגט איר, אוואו די כתובות? איך האב יעצט געלערנט אסור לאדם שידור עם אשתו בלא כתובה, אוואו איז אונזער כתובה? זאגט זי וואס כתובה? ווען כתובה? איך ווייס אוואו די כתובה איז. האט ער געזאגט איך גיי שלאפן אין א האטעל, איך גיי שלאפן אין מלון המרכז. איך מיין וואס ער האט געלערנט האט ער מקיים געווען. איך זאג נאך א זאך, אז ווען ער האט אנגעהויבן לערנען, מיין באבע איז געווען זייער זייער בשמחה, און ער האט געוואלט קויפן גאנץ שס, כמנהג חתנים, כמנהג עם ישראל, מען קויפט, האט ער געזאגט ניין ניין, יעדע מסכתא וואס דו גייסט לערנען וועסטו קויפן, איך לאז דיר נישט קויפן, דארפסט קויפן, ענדיג די מסכתא, און קויפן א צווייטע מיט א דריטע, ס'איז נאך געווען אנהויב שאטנשטיין, ס'איז געווען חברותא מתיבתא, און אזוי האט ער א גאנצע שס וואס איז א דורכגעלערנטע שס. א איד וואס ביי די 73 האט ער די ערשטע מאל געעפנט א גמרא און כ'האב געזאגט דאס איז גמרא, דאס איז רשי, דאס איז תוספות. כל הכבוד. ווי אזוי ביסטו אבער אנגעקומען אין אוקריינע? איז אלס א קינד וואס מיין טאטע אנהויב איז ער געווען אין אור שמח ביי די ליטווישע אלס בעל תשובה. Okay, אור שמח איז אין עברית אדער אין ענגליש? ס'איז דא אור שמח פאר ישראלים, ס'איז דא פאר אמעריקאנער. שמואל הנביא די וואס קענען, ס'איז א גרויסע מוסד וואס טוט קירוב. מיין ברית איז געווען דארטן אין אור שמח, און איך בין געווען א קינד וואס האט זיך אויפגעהאדעוועט אין ברסלב, מיין טאטע איז ווען איך בין געווען אלט א יאר צוויי, איז ער געגאנגען געקומען אין ברסלב, האט זיך געדרייט אין אלע קרייזעס, און פאר די זיבן יאר האט מיין טאטע מיר געשיקט אין אומאן, איך בין געווארן געווארן 79, אומאן באותם ימים, מיר רעדן אויף 85 86, ס'איז קאמוניזם, ס'איז אזוי ווי יעצט פארן אין North Korea, און מיין טאטע שיקט מיר אליינס מיט א group. אביסל ווייניגער ווי North Korea אבער אבער זייער א הארבע פלאץ יא. פאר Israeli איז ארץ ישראל האט נישט געהאט קיין קיין connection relation מיט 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 Soviet Union און ס'איז געווען א פחד. מיין טאטע איז געפארן די ערשטע מאל 80 מיט א פאלשע פאספארט, ס'איז א long story, איך בין געפארן סוף 85 86 אנהויב, און מיר קומען אריין דורך מיט פאלשע פאספארטן, ס'האט געקאסט אזוי ווי מ'האט געקענט קויפן א דירה פאר די געלט, און און ער האט מיר אזוי געשיקט קיין געפארן אין ציריך, אויף וויען, פון וויען קיין קיין מאסקא, שפעטער מיט א באן, ווי עס איז געווען א long way, און און א חלק פון די אידן זענען נישט אנגעקומען, ווייל ביי די ביי די border, ביי די passport control, בעסער געזאגט ביי די check in אין אין וויען, האט מען געטשעקט גוט די פאספארטן, און ס'איז געווען אזעלכע וואס מ'האט געזאגט האלא, ס'איז עפעס עפעס ס'איז נישט די, און פון א גרופע פון 50 איז געבליבן 30 אדער 25, און איך געדענק די התעוררות, מען קומט אריין אין אומאן אלס קליין קינד פאר פאר די זיבן יאר, ס'איז דא אין ברסלב א ענין צו נעמען קינדער פאר די זיבן יאר, ס'איז א גרויסע שמירה, זאגן תיקון הכללי אין אומאן, ס'האט מיר זייער, ס'איז א נסיעה וואס איך קען מיר נישט פארגעסן, ס'איז געווען מאטא פראנק, מיט מיט דענסמאל האט מען געשריבן די ערשטע מאל אויף דער ערד, ס'איז נאך גארנישט געווען, ס'איז געווען א כאטקעלע, מ'האט געשריבן אויפן ציון רבי זאב קנעפלמאכער, רבי וועלוול קנעפלמאכער וואס איז יעצט אוועק, האט געשריבן די די אוי דא ליגט רבי נחמן, און א נסיעה וואס כ'וועל נישט פארגעסן, די שמחה, און איר דארפט פארשטיין, מ'האט נישט געשלאפן אין אומאן, מ'האט נישט געטארט בכלל זיין אין אומאן, מ'האט באקומען א וויזא צו זיין נאר אין קיעוו, האט מען געפארן, עס איז געווען אין די מינוט וואס מען האט געלאנדענט אין קיעוו, פון די באן, למעשה איז מען געקומען פון מאסקווע, איז געווען א אינטוריסט, ס'איז געווען א KGB guy וואס פלעגט נאכגיין די group, זיכער מאכן אז זיכער מאכן, וואס האט מען געמאכט, האט מען זיך צוטיילט אויף דריי groups, און איין group האט האט געבליבן מיט אים, און אזוי מיר זענען געווען דריי טעג אין קיעוו, אבער יעדע group האט געהאט א זכות צו צוויי מאל פארן קיין אומאן, און איין group האט געדארפט שפאנצירן מיט אים, און די אנדערע האבן אין די מינוט וואס האט מען געזאגט אז כאילו מען פארברענגט אין די room דערווייל. און נישט געכאפט בכלל אז אנדערע מענטשן. נישט געכאפט, און אזוי בין איך געווען זיין צוויי מאל אין אומאן, און ס'איז געווען ס'איז געווען א די פארן און דו קומסט דו ווייסט דו האסט פונקט א שעה אדער צוויי און וואס איז דריי ווי לאנג איז געווען די נסיעה דעמאלטס? ס'איז א לאנגע נסיעה ס'איז דריי שעה צו פארן און ס'איז א פחד. דריי שעה היינט? ס'איז דעמאלטס נישט געווען לענגער? ס'איז געווען ס'איז געווען מסתם מער און ס'איז דא borders איר דארפט פארשטיין אז ביי אונז אין אומאן איז נישט געווען קיין cars יא? look ס'איז ס'איז א מעשה פון ניין ס'איז געווען ס'איז נישט געווען טרעפיק ס'איז געווען ס'איז נישט געווען cars אויף די וועג. און ס'איז זכרונות וואס ווען איך קום אין אומאן היינט און איך קוק אן וואס טוט זיך, מצד אחד ברוך השם ס'איז אכשר דרא מענטשן קומען אבער די די געפילן די פחד מה נורא המקום הזה די חרדה די די קדושת המקום ס'איז ס'איז אלס קינד ס'האט מיר קיינמאל נישט אפלאזט און שפעטער ninety פאלט שוין די Soviet Union און איך פון ninety פאר איך יעדע יאר פון ninety געווען א קינד פון צען יאר און מה עשה הקדוש ברוך הוא, איך בין געווען א קינד פון דרייצן יאר, דארפסט פארשטיין די ערשטע קלויז, די ערשטע קיבוצים איז געווען אינגאנצן טויזנט צוויי טויזנט אידן, יעדער האט געקענט יעדעם, און ס'איז געווען אידן פון אומאן, אומאנער אידן, אוקריינישע אידן וואס האבן געקומען מיטהאלטן, און לעבן מיר זעצן זיך אוועק צוויי אידן, מיין עידזש, איך בין דרייצן יאר, זיי זענען פערצן, דרייצן, און זיי ווייסן אידיש מיט רוסיש, און זיי בעטן לערנען לשון קודש קענען זיי נישט. דו האסט דאך געקענט, ביסט געווען ביי אונז אין קעמפ, דו ווייסט וואס מיינט אוקריינישע קינדער. און אבער דאס איז קינדער וואס האבן וואס האבן נאך געהאט א זיידע באבע וואס רעדן אידיש, קינדער וואס רעדן אידיש. איינער פון זיי הייסט מישא סאטאנאווסקי, ער איז א חבר מיינער עד היום. שפעטער האב איך אים געטראפן אין קיעוו און ער זאגט מיר באווייז מיר די מחזור און איך בין געווארן א ידיד זיינער, איך האב אים געטראפן א יאר שפעטער, איך האב אים געטראפן שפעטער האב איך געטראפן אין קיעוו דעם קינד א אומאנער קינד, עס האט מיר אזוי באנומען און ביי די פופצן יאר פאר איך די ערשטע מאל אין בארדיטשוב, אויך א picture, איך האב א picture פון דעם ערגעץ, איך קום אריין, איך גיי אריין אין basement פון די שול, די אלטע שול אין בארדיטשוב, און איך זע ס'זיצט דער הרב ברייער, שלמה יום טוב ברייער, געווען דער רב פון בארדיטשוב, מיר רעדן ninety five, און ער גיבט א שיעור פאר פאר קינדער אויף אידיש, חומש רשי, ס'האט מיר אזוי באנומען, די אוקריינישע קינדער וואס זענען אריבער 70 יאר קאמוניזם, יא? וואס די זיידע באבעס וואס פאר א שטיקל מצה האט מען געדארפט פארן miles, און און די אלע אלע זאכן וואס איך האב געלערנט אלס קינד, קאמוניזם, און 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 מיר ווייסן אז ס'איז דא מאחורי הברזל, ס'איז דא א מיליאנער אידן וואס וואס מ'קען מ'קען וואס מ'קען זיי שרייבן א בריוו, איך וועל באלד רעדן וועגן א בריוו, בריוון זענען נישט אנגעקומען, ווער רעדט אויף א טעלעפאן, ווער רעדט, און איך האב זיך דא באנומען, און אזוי 16 17 איך האב חתונה קרוב צו 19, און א יאר נאך די חתונה, איך זיץ דא אין ירושלים אין די כולל, איך הער אז איך בין געגאנגען ביי א שמחה פון א חבר, ער האט געמאכט א ברית פאר א קינד, און מען דערציילט אויף, ס'איז זיצן חברים, עס איז דאך נאך די חתונה, מען גייט נאך אויף די שמחות, פרישע פרישע אינגעלייט, און איך, און איינער דערציילט אז א חבר אונזער וואס האט געלערנט אין ישיבה מיט אונז איז יעצט געקומען פון א האלבע יאר אין אוקריינע, ער האט געוואוינט אין וויניצע, און האט זיך זייער געמוטשעט, ממש האט זיך געמוטשעט, ער האט נישט קיין פאמפערס איז נישטא אין אוקריינע, עס איז נישטא קיין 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 עלעמענטארישע זאכן ממש, און די אלע מכלל לאו אני שומע אין, און איך הער פון די אלע זאכן עפעס צורעדט צו מיר, איך רוף אים אריין, איך האב אים געזאגט שלום עליכם, ברוכים הבאים, צאתכם לשלום, איך האב נישט געהערט ביסט געווען אין אוקריינע א האלבע יאר, מיר רעדן אויף סוף ninety nine, זאגט ער יא, און ער דערציילט מיר אלע פראבלעמען, און איך פון די אלע פראבלעמען, צום סוף זאגט ער דו ווייסט פאר דיר פאסט עס, אפשר דו דארפסט פרואוון, ער גיבט מיר א טעלעפאן פון א איד ער הייסט ר' לייבל סורקיס, ר' לייבל איז א איד א סקווערע חסיד, חשובער איד, וואס ער האט געקומען אין אוקריינא סוף די eighties, למעשה איז ער געקומען אלס קברים, ס'הייבט זיך שוין עפענען די פעריסטרויקא, גורבאטשאוו, כרושטשאוו, און ער איז געקומען צו זוכן קברים, רוב קברים אין אוקריינא, ער איז דער ערשטער וואס האט עס גענומען זוכן נאך פאר ישראל מאיר גבאי, און ער זוכט און ער, און דענסמאל דארף מען לאנדענען אין מאסקווע. ער גייט אין מאסקווע און ער זעט אידן. אין שול איז דא טויזענטער אידן, מענטשן נעמען קומען, אידישקייט, יונגע. ער דערציילט מיר אז שבתים ער איז געקומען אין שול און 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 ער האט געכאפט צענדליגער בחורים צו עסן שבת, ס'איז נישט געווען אפילו וואס צו עסן אבער נאר צו זינגען עפעס זמירות, נאר צו מיטהאלטן, ער זאגט קינדער זענען שפעטער געגאנגען שלאפן אויף די אויפן floor נאר צו מיטהאלטן א שבת, און ער קומט אריין אין בערדיטשעוו און ער עפענט א גרויסע מוסד אין בערדיטשעוו, שפעטער איז ער געפארן אין וויניצע, אין די איי תקופה האט ער געהאט 600 תלמידים אין מוסד. וועלכע מוסד איז עס געווען? ער האט געעפנט, עס האט געהייסן יד ועזר ליהודי אוקריינע. עס איז געווען אין קיעוו? עס איז געווען, ער האט געהאט אין אפאר פלעצער, אבער ער האט געהאט אין בערדיטשעוו, שפעטער האט ער געעפנט אין וויניצע. און איך רוף אים און איך זאג אים, איך בין אינטערעסירט, ס'איז אינטערעסאנט, איך וויל הערן וואס וואס זוכסט א מענטש, זאגט ער איך זיין בקשר מיט דיר, און ער לאנדנט א חודש שפעטער אין ארץ ישראל, חתונה מאכן א couple דא, וואס איך האב קשר מיט זיי עד היום, זאגט מען קומט צו די חתונה, און ער איז א טשערנאבעלער חסיד, א חשוב'ער אינגערמאן פון וויניצע. ער רעדט מיט מיר און ער זאגט מיר, נו, דו ביסט גרייט צו פארן? און אזוי אין א חודש, אינמיטן א ווינטער, לאנד איך אין אוקריינע. איך געדענק איך לאנדן, איך קען נישט קיין ווארט רוסיש. נישט געבליבען עפעס פון די באבעס און זיידעס? האסט געהאט א באבע אדער א זיידע? ניין, איך האב נישט געהאט, איך רעד מיינע זענען געקומען ביי די twenty אלע. יא פארשטיי, okay. ניין, איך האב איך האב איין באבע, מיין מאמע'ס מאמע, וואס האט גערעדט רוסיש. אבער זי האט זיך אבער נישט, וואס? זי האט זיך נישט אויסגעלערנט די שפראך? ניין ניין ניין. okay. איר טאטע איז אוועק, איך שוין אינגערמאן, אבער ער איז ביי די בצלאל ראבינאוויטש האט ער געהייסן, דער וואס האט אפגעלאזט אידישקייט פון זשלאבין, אבער איך האב נישט געוואוסט רוסיש. איך לאנדן און איך קום אריין אין וויניצע, און מען זאגט מיר נעם געב שיעורים, און איך געדענק, איך געדענק די משניות, מיר לערנען משניות מסכת סוכה, און שפעטער מאך איך א חודש שפעטער מאך איך, און איך רעד אויף אידיש, איך האב געהאט א מתורגמן, געס אלע גרינזייט, ס'איז א איד מ'דארף אליין דערציילן א עקסטערע פאדקעסט נאר פאר דער איד, א איד פון דער שטאט רופט זיך יאמפאלע אויפן גרעניץ, אויפן גרעניץ מיט מאלדאווא, א איד וואס נעבעך בסוף ער האט געהאט א קינד וואס צום סוף איז ער געהארגעט געווארן אין אמעריקע אין א accident, זיין קינד איז געווען א אדם גדול. איך האב בר מצוה געמאכט אין לאנדאן, און long story, ער איז געווען מיין מיין דאלמעטשער, ער האט translate, און איך מאך א בחינה א חודש שפעטער, נו, און איך זעה דער עולם האט גארנישט פארשטאנען, איך האב גערעדט, מען זאגט אז ס'שטייט דאך אז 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 ס'איז דא א תענית וואס מען האט געמאכט מתרגם געווען די תורה ליוונית, יא? עשרה בטבת, איז מען translate פארלירט מען אינמיטן אסאך אסאך תוכן. Broken telephone. האב איך מחליט געווען אז איך לערן רוסיש, און פאר פאר pennies פאר אנדערהאלבן דאלער איז געקומען א פראפעסאר פון languages זי האט געקענט דויטשיש און אזוי זי האט גענומען אונז אויסלערנען, און איך מיט מיין רעבעצן האבן געלערנט רוסיש, און ברוך השם האט זיך גאנץ שנעל ס'איז געווען צו רעדן אדער צו די וואנט אדער אדער רוסיש אדער אידיש, כ'מיין א community פון ערב פסח פלעגן מיר טיילן דריי טאן מצות, 3000 קילא, און ס'איז געווען, ס'איז געווען א מצב, ס'איז געווען אידן וואס האבן נאך גערעדט, אפילו יונג, יונג האבן גערעדט אידיש, און פארשטייט זיך אידן איבער פערציג פופציג האט יעדער גערעדט אידיש, און פארשטייט זיך אסאך אלטע אידן וואס האבן געדענקט אסאך מעשות, אסאך חסידישע מעשות, אסאך stories מיט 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 אידישע מיט ניגונים, מיט מיט, כ'קען דערציילן, כ'קען נאר דערציילן א קליין א קליין מעשה, ס'איז דא א משפחה וואס וואוינען יעצט אין לעיקוואוד, ער הייסט שמעון, סמיון סיוואק, שמעון סיוואק, דער שמעון געהאט א איד א טאטע, וואס זיין טאטע איז געווען א איד וואס ביי די מלחמה האט ער פארלארן א ווייב מיט קינדער, און ער האט ביי די צווייטע וועלט מלחמה, און ער האט איבער חתונה געהאט מיט א יונגע פרוי, איך מיין 25 יאר יונגער, און ר' לייבל סורקיס זאגט מיר ער האט געוואוינט אין די שטאט כמעלניק, כמעלניק איז א שטאט צו פארן צו, נישט ווייט פון מעזשביזש, הא? יא, נאר עס איז דא כמעלניצקי און עס איז דא כמעלניק. כמעלניק איז צווישן בערדיטשעוו, ס'איז א קליין שטעטל צווישן בערדיטשעוו מיט מעזשביזש, פארט מען אריבער אין כמעלניק, און ר' לייבל סורקיס זאגט מיר, קום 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 גיין צו אים באזוכן, ס'איז געווען א האלבע יאר פאר ווען ער איז אוועק, מיר קומען אריין, א איד ער זעט שוין נישט, ער בלינד, האט זיך געבעטן מיר זאלן אים לייגן תפילין, און דער בחור אזוי שטענדיג ביי די טיר זאגט ער ונתנה תוקף אויף אויסעווייניג גמרות, ער האט אלץ געדענקט, ער האט געלערנט אין א חדר, און ער האט אונז דערציילט אז ווען די קאמאניסטן זענען אריין אין שטאט האט מען אים אריינגעלייגט איין די יונגנט וואס גייען קוקן די פאדקעסט ווייסן נישט וואס מיינט קאמאניזם אבער 70 יאר האבן די קאמאניסטן געארבעט אויסאקערן אידישקייט און ס'האט געבאדערט אמאל האט מען געזאגט אזוי ווי פאר די פאר די קבוצה אידן אזוי דערציילט ער מ'האט זיי אריינגעלייגט אין וואסער אזוי ביז דא פאר א וואך צייט אזא מין מעשה מ'האט זיי אזוי מייסר געווען מיט עינויים קשים, און מען האט זיי געזאגט, okay, איר קענט ווייטער דאווענען, אבער טאמער איר וועט רעדן מיט אייער קינדער איין ווארט אידישקייט, וועט מען אייך פארשיקן אויף סיביר. און ער זאגט, okay, מיר זענען געבליבן א קבוצה פון אידן וואס האבן געלערנט אין חדר'ס, אבער די קינדער האבן שוין גארנישט געוואוסט. און זיין זון, ער האט געהאט א זון וואס איז געבארן געווארן ווען ער איז געווען איבער פופציג, ער איז געווען א teacher ביי אונז אין school, גאר א פיינער, דער סמיון, דער שמעון, האט גארנישט געוואוסט פון אידישקייט, איך רעד חוץ פון דעם ער איז א איד און ער האט א אידישע נאמען, האט ער גארנישט געוואוסט. און שמע ישראל האט ער נישט געוואוסט וואס ס'מיינט צו זאגן. ער האט חתונה געהאט מיט א אידישע פרוי מיט מארינא, זי האט א שוועסטער וואס וואוינט דא גראדע אין אלעד, זי איז א די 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 קינדער וואס איך האב אנהייב דערציילט אז ר' לייבל סורקיס איז געקומען צו זיין חתונה דער טשערנאבילער אינגערמאן. ער איז קאלטאניוק און ס'איז א דאס איז איינע פון די stories וואס דו זעסט וואס מיינט מורשה קהילת יעקב זיי האבן געוואלט אפהאקן די שרשרת הדורות. די קאמוניסטן. די קאמוניסטן. נישט געוויסט גארנישט פון אידישקייט. פארוואס דערצייל איך די story? ווייל ס'האט א happy end. זיין זיינע קינדער האט ער געשיקט צו די Jewish school. און ער איז געווארן א teacher, און ער האט גענומען האלטן ימים טובים מיט שבת, און בסופו של דבר האט ער געמופט קיין לעיקוואוד, שוין גוטע 15 יאר אין לעיקוואוד, און ער גייט צו א כולל ערב יעדע נאכט, און ער לערנט און שומר שבת. אבער פון א טאטע, דער שמעון איז א איד יעצט דארף ער זיין ביי די זיבעציג, פון א איד, א זון פון א טאטע, ממש א תלמיד חכם, וואס ער האט געציטערט צו זאגן פון זיין זון א דבר שם הוויה, צו א קינד וואס האט גארנישט געוואוסט, און ס'האט זיך געענדיגט אז דער מענטש זיצט און לערנט און ער וואוינט אין דזשעקסאן אין לעיקוואוד. Nice. So ווען דו ביסט געקומען צו דיין ווייב, זי זאל מופן קיין אוקריינע, like. וועלכע נארמאלע מענטש טוט אזא זאך? ס'איז טאקע געווען נישט נארמאל, אבער ס'איז געווען אינטערעסאנט, דארפסט פארשטיין מיר זענען, דו ביסט אביסל אינגער פון מיר, אבער דארפסט פארשטיין אז מיר זענען קינדער וואס האבן געלעבט אונטער, אונטער אזוי ווי יעצט ס'טוט זיך וועגן איראן, ס'איז דא אין איר א צווייטע נושא אבער מיר האבן געלעבט ביז די צען יאר ווי קינדער וואס ס'איז דא א גאנצע אידישקייט, ס'איז דא א גאנצע יהדות וואס זענען, איך געדענק ס'איז געווען א איד נתן שרנסקי איך בין פונקט געגאנגען אין כותל ער איז געקומען אויף ארץ ישראל, איך בין געווען א קינד פון זעקס זיבן יאר, איך בין געווען דארטן איך ווייס נישט וויאזוי, און און ס'איז א נושא אין די אומאן און די קומען אין בארדיטשוב, און איך האב איר איך האב אריין גערעדט און טאקע דו פרעגסט גוט איך האב געזאגט לאמיר פארן פאר א האלבע יאר, לאמיר פרובירן, מיר זיצן א האלבע יאר אין וויניצע, האסט געוואוינט אין וויניצע? איך האב געוואוינט אין וויניצע אפאר יאר, אבער די ערשטע יאר מיר זיצן אין וויניצע, מיר פירן די מוסד, און פירן די מוסד מיינט זיין twenty four, מיר האבן געוואוינט אין school, די שול איז געווען אין די school, אין א גאס וואס רופט זיך גאנטע, פאר די ברסלב'ער, גאנטע איז דער וואס האט געהארגעט די אלע דרייסיג טויזנט אידן וואס קדושי אומאן, ס'איז געווען כמעלניצקי שפעטער איז געווען צורר ישראל. מ'האט געמאכט די נאמען פון די גאס נאך אים. געוואוינט אין גאנטע 19, א צורר ישראל, אין די גאנטע 19 איז געווען א Jewish center, ס'איז געווען דריי floors, ס'איז געווען א שול, שפעטער איז געווען א school פון girls, שפעטער פון boys, און איך האב געוואוינט אין די סוף א דירה, קיין שליסל איז נישט געווען, ס'איז געווען מענטשן קומען און גיין, קומען און גיין, א ריזיגע בנין, און און שבתים מיט ימים טובים מיט און פארשטייט זיך א ריזיגע סדר נאכט מיט 600 אידן מ'האלט מיט מ מ מ א חלק פון די קינדער זענען היינט אין די גאנצע וועלט, זיי האבן געבויעט אידישע משפחות אין טאראנטא, אין בארא פארק, אין פלעטבוש, אין פילאדעלפיע, אין אנדערע פלעצער אין ארץ ישראל, און מיר זיצן א האלבע יאר אין וויניצע, און איך געדענק מיר גייען ארויס פון וויניצע נאך א האלבע יאר, צו מיר דארפן האבן א baby, סוף סוף זומער פארן מיר ארויס אזוי ס'איז געווען א. מיט דיין זון נחמן? ניין, נחמן איז געווען ניין חדשים, נחמן שמואל איז געווען ניין חדשים ווען איך בין געקומען, שפעטער האב איך א טאכטער, איז מען דארף שוין פארן קיין ארץ ישראל. קיין ארץ ישראל, און למעשה האט געהייסן אז מיר האבן געענדיגט די האלבע יאר און מיר קומען נישט צוריק, דאס איז געווען דער פלאן. לאמיר באדאנקען די דריטע sponsor פון די episode Weber Tours, ס'גייט פארקומען א beautiful program אין די זומער אין די בערג פון אוסטריא און עסטרייך אין די Alp mountains, it's a gorgeous place, הערליכע שיינע views, פיינע געשמאקע לופט, פאר דעם פארן אלע רעבעס און גרויסע רבנים גייען צו די Alps צו זיך קענען אפרוען און vacation ען אביסל, אראפנעמען די pressure פון דאס לעבן וואס קומט א גאנץ יאר, so אויב ווילסטו גיין אויף vacation צו א פלאץ וואו ס'איז דא הערליכע שיינע views און אוודאי גוטע געשמאקע כשר'ע עסן, שיינע מנינים, גוטע שיעורים, ר' אלי סטעפאנסקי גייט דארט זיין בעזרת השם פאר א שטיק צייט, go to Weber Tours אין אוסטריא, ס'איז אין א פלאץ וואס הייסט סעינט אנטאן, איך בין דארט געווען אויף פסח, אויך געווען פאריגע זומער, it was beautiful, מ'קען זיי רופן נארמאל מיט א regular phone דורך call ן eight four five five eight seven one six eight seven, that's eight four five five eight seven one six eight seven, מ'קען אויך שיקן א WhatsApp צו nine two nine three seven seven two two nine nine, that's nine two nine three seven seven two two nine nine, אוודאי קען מען גיין צו זייער website webertours dot co dot il און מ'קען אויך שיקן א WhatsApp, איך גיי לייגן די link העכער און אויך אין די description, go send them a message, go over there, we had a great time, you will too. שקויעך Weber Tours. לאמיר באדאנקען די פערדע sponsor פון די episode מיין טייערע חבר ר' מענדי ווייס פון Joyride Auto Leasing. אויב זוכסטו א נייע vehicle און ס'קומט יעצט די זומער מענטשן גייען אסאך ארום פארן מען מוז האבן א גוטע vehicle קיינער וויל נישט זיין stuck אויף די זייט פון די road חס ושלום אויפן וועג צו די Catskills אדער אויפן וועג צו קענעדע אדער ווערמאנט אר anywhere else you're going you wanna be able to get around מ'וויל קענען ארום פארן מיט א רואיגקייט מיט א געשמאקייט און א שיינע vehicle ר' מענדי ווייס קען care נעמען פון דאס פאר דיר. call him today, his phone number is three four seven five five four one two six six, that's three four seven five five four one two six six, איך גיי אויך לייגן א link אין די description אויך העכער כדי מענטשן זאלן קענען קליקן גרינג דורך WhatsApp און רואיגערהייט ווערן בקשר מיט ר' מענדי, he's gonna take care of it for you, גוטע פרייזן אבער די בעסטע סערוויס. שקויעך ר' מענדי, שקויעך Joyride. צו advertise ן אויף טיף טיף פאדקעסט, call text אדער WhatsApp seven one eight three nine five three four six five, seven one eight three nine five three four six five. און ס'איז געווען א מסיבת סיום אין א זאל, א גרויסע זאל אין שטאט, ס'רופט זיך דומא אפיצערוב, בית הקצינים, אזא fancy פלאץ, און ס'קומען הונדערטער אידן, די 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 עלטערן פון די קינדער מיט די קינדער, און. צו פארן אויף קיעוו באותו יום איז פיר פינעף שעה, ס'גייט זומער גייט מיטן גרויסע רעגנס, שוין, איז איך האב מ'האט געדארפט, איך האב גערעדט אויף אידיש, איך האב א ווידעא איך רעד אויף אידיש, און איך האב נאך געציטערט אזוי רעדן אויף רוסיש, און איך שטיי אויף און איך זאג שוין רבותי מיר געזעגענען זיך און מיר פארן, און די פראגראם דארף זיך דארף ממשיך זיין, איך דארף אריינגיין אין קאר מיט אונזערע פרענצלעך פון א האלבע יאר זיין אין וויניצע און מיר דארפן אהיימפארן, און ס'שטייט אויף דער גאנצער עולם און באגלייט, איך בין א אינגערמאן פון 21 יאר, 22. און ס'שטייט אויף אזא עולם און באגלייט אונז, און איך זיץ אין קאר און איך זאג פארן רבי האלא, דו כאפסט וואס דא גייט פאר? כאילו, אפאר הונדערט אידן מאכן אונז אזא לוויה, און דאס האט געמאכט, מען דארף מחליט געווען זיצנדיג אין קאר פארן אז מען וועט האבן א קינד און מען וועט צוריקקומען. איך וויל זאגן א עפיזאד וועגן רבי לייבל סורקיס וואס האט געהייסן אז די קינד אז מיין רעבעצן דארף האבן א operation, ווייל די ערשטע קינד איז נחמן שמואל געבארן געווארן מיט א operation, איז רבי לייבל סורקיס ווען מיר זענען געקומען אין וויניצע האט ער אונז צוגעזאגט טאמער מ'וועט קומען אויף שליחות טון קירוב, איך זאג אייך צו עס וועט זיין א נארמאלע לידה, איז טאקע געווען נארמאל, שוין, מיר רופן, ער רופט אונז נאך די לידה, נו, איר קינד, דו דארפסט פארשטיין אז 99, 2000, אינטערנעט מאן דכר שמיה ס'איז נאך נישטא קיין אינטערנעט אבער מיר רעדן אויף טעלעפאן און מיר האבן נישט געהאט קיין שום option צו ארויסרופן. ארויסרופן פון אוקריינע? פון אוקריינע. ס'איז נישט געווען קיין cellphones. Okay. ס'איז געווען נאר א טעלעפאן. Landline. און דער טעלעפאן האט נאך, ס'איז געווען עטליכע lines אין די גאנצע בנין, דער שומר אין געהאט, איך הייב אויף, ווען מען רופט קען איך אויפהייבן, איך הער אז ס'קלינגט אדער ער הייבט אויף, און איך קען הערן וואס ער רעדט, אדער וואס איך רעד, און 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 שכנים קומען נוצן, ס'איז געווען די פערדע floor איז געווען עפעס א, האבן געוואוינט מענטשן, ס'איז געווען פינף floors, די פערדע און די פינפטע וואוינען גוים, ס'איז דא א צווייטע entrance, צווייטע כניסה. און די ערשטע ווערטער וואס כ'האב געלערנט אויף רוסיש איז положите трубку, נעם שוין אראפ די טעלעפאן, ווייל אז איך רעד. אז ס'איז דיין שיחה, דיין יא, און יעצט מיין טאטע פלעגט מיר רופן יעדן פרייטאג צוויי אזייגער מיטאג. טאמער איך האב געוואלט רופן אויף ארץ ישראל אדער ערגעץ האב איך געדארפט גיין אין גלאוופאשטאמט, ס'איז די דואר המרכזי, ס'איז געווען א פלאץ, post office, און דו קויפסט פאר פינף דאלער, און דו קענסט רעדן צען מינוט אדער פינף מינוט, ס'קאסט א דאלער א מינוט, און דו טראכסט איך רעד נאר פינף אדער צען מינוט, און די לעצטע צען second זאגט ער פיפ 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 און דארפסט אראפלייגן די טעלעפאן. און איך געדענק מיין טאטע פלעגט מיר שיקן מיט מיט חברים וואס פלעגן פארן אין אומאן, ערגעץ ווי וואס, צייטונגען, און איך באקום א מודיע פון עפעס א משפחה פון אלט פון צוויי חדשים און איך הער אז פערעס אדער ביבי איז געווארן ראש ממשלה צוויי חדשים צוריק, ס'איז געווען פרישע נייעס. וואו! ווייל ווען דו רעדסט צו דיין טאטע פינף מינוט האט מען נישט קיין צייט צו רעדסטו נישט ווער איז ראש ממשלה, עס איז דא בחירות, עס איז נישטא בחירות, דו רעדסט טאטע וואס מאכט, א ברודער ווערט א חתן, א ברודער ווערט א כלה, שפעטער איז געקומען cellphones. ווער? וועלכע יאר? 2002. ווען האסטו געהערט פון nine eleven, די Twin Towers? Nine eleven בין איך גראדע געווען אין ארץ ישראל, ס'איז געווען עפעס vacation געפארן אויף ארץ ישראל, און איך בין געווען, אבער אסאך זאכן האב איך טאקע נישט געהערט, געהערט אסאך אסאך שפעטער, איך געדענק פונקט אוואו איך בין געווען, אבער איך בין געווען אין ארץ ישראל. ס'קען זיין אז ס'איז נאך דא אלץ דא זאכן וואס דו ווייסט נישט פון דעמאלטס. יא. שפעטער איז געקומען איז געקומען די נאקיא טעלעפאנס, און ס'איז נישט געווען העברעיש, איך האב געקויפט אין אוקריינע א טעלעפאן, איז האב איך געדארפט שרייבן פארן טאטן מה נשמע, שרייבסטו M A M, און ער שרייבט א message מיין שוועסטער איז געווארן א כלה, שרייבט זי אדלי איז געווארן א כלה, און שרייבסט אים מיט וועמען, און יעדע טעקסט קאסט אפאר סענט, און דו טראכסט ממש יעדע ווארט צו שרייבן, ווייל אז נישט נאך seventy two מיין איך points איז ווערט דאס קאסט דאס נאך א דאלער, דאס שרייבסטו און דו cancel סט און דו שרייבסט ווייניגער, און יא ס'איז דער נייער דור, מענטשן ווייסן נישט אפילו. דער נייער דור, ס'איז נישט אזוי, איך בין נישט אזוי אלט, יא, אבער אבער ס'איז 25 יאר צוריק, אוקריינע. WhatsApp האט געטוישט די גאנצע די גאנצע וועלט. WhatsApp איז אסאך שפעטער, אבער. ס'איז נישט דא קיין long distance, מ'קען רופן די גאנצע וועלט. איך געדענק אלס קינד, אויב איך האב געוואלט רופן ארץ ישראל, האב איך געמוזט גיין צו מיין טאטע אדער מאמע בעטן אויב מ'קען נוצן א calling card, אז יא. אבער שפעטער איז געקומען די calling cards, דאס איז די צווייטע יאר אין וויניצע, און איך געדענק שפעטער האב איך, ס'איז געווען דא א א. גלים קצרים, ס'איז short waves וואס דאס קען מען כאפן ראדיא, האבן מיר גענומען כאפן ארץ ישראל'דיגע ראדיא, ס'איז זייער שווער צו כאפן די, דאס איז שוין געווען א יאר שפעטער האב איך געכאפט אז ס'איז דא אזא ראדיא, קויפט א special ראדיא, איך האב געקענט הערן אמאל נייעס, אויכעט זייער שווער, אמאל געכאפט אמאל נישט, שפעטער איז געקומען די אינטערנעט און איך קען זאגן אסאך אויפגעטון אבער מצד שני איך בענק ס'איז די שענסטע יארן די דריי יאר וואס די זיצט פאררוקט אין א שטאט און די און די טוסט אויף און די לעבסט נאר נאר אויפטון און און איינע פון די שיינע זאכן וואס רבי לייבל סורקי זאל זיין געזונט רבי יודא לייב בן פרומעט ער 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 פלעגט אונז זאגן, מאכט ביקורי בית, גייט אין שטיבער, און איך בין געווען אין אלע, כמעט אלע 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 שטיבער פון די תלמידים, קומסט אריין און אלס מיט און זעסט די עלטערן, און און דאן היינט ליידער אין אוקריינא איז רוב קינדער זענען א טאטע א גוי א מאמע א איד, רוב, רוב, מ'קען זאגן 70%, אבער אמאל איז געווען פארקערט, ס'איז געווען טאטע מאמע אידן. און א חלק האבן אין וויניצע בכלל אסאך האבן גערעדט אידיש, און ס'איז געווען אינטערעסאנט, ס'איז געווען אזעלכע יעדע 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 בריה איז איז האט געהאט stories, דארפסט פארשטיין וויניצע איז די איז די ערש החסידות, די גאנצע חסידישע געגנט פון אראפ פון מעזשביזש בארדיטשוב די אלע אידישע שטעטלעך טעפליק לאדיזשין יעדע אין ברסלב בכלל וואס מ'לערנט אלע מיט תרופה ווי ר' נתן דערציילט דער שיקט בריוון פאר זיין זון די אלע טולטשין מיט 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 אראפ צו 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 באר וואו ס'ליגט ר' לייב שרה'ס ביז מאגילאוו מאלאוו און אין אלע שטעט איז וועלכע ערש החסידות און ס'איז דא שטעט דער עולם ווייסט נישט אבער ס'איז געווען 90% אידן קומסט אריין אין א שטאט אזוי ווי שארגעראד אזוי ווי אזוי ווי 90% קאפייגעראד און ס'האט מיר דערציילט איינער פון די פון די עלטערן אין school אז אז אמאל האט זי געזען ווי די שכנ'טע די די גוי'טע גייט אריין אין א קלויסטער, לויפט זי צו די באבע און זאגט, באבע איך די שכנה גייען אין א קלויסטער, זאגט נו, עס דארף גיין אין א קלויסטער, אבער זי האט גערעדט אידיש, די גוים האבן גערעדט אידיש אין די שטעט, וואו מיר רעדן יעצט, איך רעד נישט אויף פאר די וועלט מלחמה, איך רעד אויף די eighties, אויף די seventies. כ'האב פריער געזאגט וועגן וועגן מסך הברזל אין 2000, איך בין אין אומאן געפארן פון וויניצע ראש חודש ניסן, מיר רעדן 26 יאר צוריק. די רבי'ס birthday. די רבי'ס birthday, ס'קומט א ס'קומט א עולם, קומט צו צו מיר צוויי אינגעלייט פון בני ברק, איינער הייסט ווייס נישט, די צווייטע געדענק איך נישט, מיט א עלטערער איד ער הייסט ר' דוד כהן, דער ר' דוד כהן, בני ברק'ער אידן, יעדער האט אים געקענט, ס'איז געווען צוויי אידן אין בני ברק וואס זענען געגאנגען נאך געלט יעדע נאכט אין א יעדע חתונה, ס'איז געווען דער וויזשניצער, כ'מיין ער האט נישט געהאט קיין קינדער, ער פלעגט זאגן גיב מיין געלט, חשוב'ער איד, וואס מיינט דאס גיב מיין געלט? ער פלעגט פאדערן גיב צדקה, ער איז געווען א גרויסער, געווען א איד וואס האט געוואוינט אונטער steps אין אין עפעס א basement, אבער די געווען א בעל דער גרעסטער בעל צדקה אין בני ברק, א איד, כ'מיין ער האט נישט געהאט קיין קינדער, און ס'איז געווען א צווייטער איד געהייסן ר' דוד כהן פלעגט גיין, ער איז געווען א איד פון אוקריינע, פון Soviet Union למעשה, וואס ער, זיין מעשה איז געווען אז ער איז געווען א סאלדאט ביי די מלחמה, ביי די ביי די רוסן, און איז אנטלאפן אויף ארץ ישראל, האט געלאזט נעבעך א ווייב מיט א קינד, א טאכטער אין וויניצע, אין אין א שטעטל אין וויניצע, ס'האט געהייסן מאלינקי טשערנאווצי, און ער האט 50 יאר, מיר רעדן פון נאך די מלחמה, ביז 2000, שרייבט ער בריוון. האט זיי נישט געקענט זען. און און ער באקומט קיינמאל נישט קיין תשובה, און ער ווייסט נישט זיי לעבן, זענען געשטארבן, גארנישט. און זיי קומען צו מיר אין ציון, זאגט wow דו ביסט, מיר האבן געהערט אז דו ביסט אין אוקריינע, טראג אונז, אפשר העלף אונז טרעפן, ער וויל טרעפן זיין ווייב, זיין טאכטער, שוין. זאג איך ס'איז דא א אדרעס, זאגט ער יא, איך שרייב שוין 50 יאר בריוון. מיר קומען אריין, און דאס איז א story וואס איינמאל אין לעבן קענסטו, מיר קומען אריין און מיר קלאפן אויף די טיר, און זיין טאכטער עפנט די טיר. ער האט איר נישט געזען פאר 60 יאר. 50 אדער 60? ער איז געווען 80 און זי איז געווען, ווען זי האט געעפנט איז געווען 60, זי האט איר אפגעלאזט ווען זי איז געווען א baby, מסתמא 60 יאר האט ער איר נישט געזען, און זי שרייט טאטע! און ער זאגט טאכטער, איך האב א picture ווי איך שטיי מיט ביידן, same face יא, די טאכטער די פרוי איז שוין נישט געווען זיין ווייב, און זיין למפרע נתברר געווארן אז זיין אור אייניקל האט געלערנט ביי אונז אין school, wow, Jewish family. און ער האט געהאט געהאט קשר ביז שפעטער האבן זיי גע move ט קיין קיין דייטשלאנד, אבער א פגישה פון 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 א טאטע מיט א טאכטער נאך 60 יאר דאס דאס קען מען נישט פארגעסן. געהאט עטליכע אנדערע זאכן וואס א קבר וואס מען האט געטראפן א מיט רעבעצן בערגשטיין פון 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 איך האב געלערנט אין ברסלב'ער ישיבה און רעבעצן בערגשטיין זי איז געבארן געווארן thirty און ביי 37 זי האט געוואוינט אין מאסקווע 37 האבן די האבן די KGB גענומען איר טאטע און געעפנט א שול אין שטוב, האט אים גענומען, דריי חדשים שפעטער, זי פלעגט קומען יעדן טאג לראות מה יעשה בו, און דריי חדשים שפעטער איז געווען א מיידל פון זיבן יאר, האט ער געזאגט זאלסט מער נישט קומען, און זי האט מער גארנישט געהערט פון אים פאר 70 יאר, און זי איז שוין געווען א פרוי פון 80, איך האב געלערנט אין ישיבה אין אין ברסלב, איז זי געווארן, זי האט חתונה געהאט מיט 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 ר' שמעון בערגשטיין. געווען ראש ישיבה? זי איז געווען ראש ישיבה אין ברסלב, זי איז געווען למעשה א חבדסקער, איך דערצייל די מעשות כדי אביסל גיין story וואס מענטשן, היינט ווייסט מען נישט די אלע זאכן, אבער מענטשן דארפן פארשטיין די די אז מען האט געגעבן אזא cut פאר די שרשרת, און ווי פארמאכט רוסלאנד מיט סאוויעט יוניאן איז געווען, אז מען דארף פארשטיין ווען מען זעט היינט א רוסישער איד, ווי מען דארף אים ארויפקוקן, בפרט איינער וואס, איך רעד אפילו די וואס היטן נישט, איך רוף זיי נישט קיין פרייע, איך באלד זאגן נאך א נקודה, פארלוירענע, נישט קיין פרייע. פארלוירענע קינדער, תינוקות שנשבו, באמת, און מיר רעדן משפחות מיוחסים, מאל טרעפסטו, איך האב געטראפן יחוסים וואס זיי האבן נישט געטארט, איך ענדיג מיט די story, איז די רבי שמעון בערגשטיין האט חתונה געהאט מיט די רעבעצן אסתר בערגשטיין, און און זי האט געהייסן רעבעצן קאק, מיידל פון פופצן זעכצן יאר, און זי איז געקומען אויף ארץ ישראל און זי האט מער נישט געהערט וואס איז געשען מיטן טאטן, און שפעטער האט זי געהערט אז א תלמיד פון ישיבה איז געקומען וואוינען אין אוקריינא, פלעגט זי קומען מיט די אייניקלעך דורך קיעוו, שלאפן א נאכט ביי אונז אין שטוב, און פארן אומאן. איין טאג זאגט זי מיר, איך האב א חלום, איך וויל פארן מאסקווע, דו ווילסט פארן מיט מיר? אפשר וועל איך עפעס טרעפן אויפן טאטן. שוין, sure, מען גייט פארן. מיר קומען אריין אין מאסקווע, דו ביסט דאך געווען מסתמא אין מאסקווע. מיר קומען אריין, און ס'איז א big city, דער עולם ווייסט נישט, און איך און איך טראכט וואס וואס ווי ווי גייט מען טרעפן מחט, מען זאגט מחט בערימה של שחר, עפעס א עפעס א א שטרוי אין א א נאדל אין א אין א אין א needle in a haystack, יא. און מיר גייען אין די קרעמלין. אין די קרעמלין? אין די front פון די קרעמלין, און זי נעמט מיר דערציילן מעשה, זאגט מיר איך בין געווען א קינד פון ניין צען יאר, ס'האט זיך אנגעהויבן די מלחמה, איך פלעג כ'בין קיינמאל נישט מחלל שבת געווען, איך פלעג אלעמאל אדער צוברעכן א האנט, אדער צוברעכן א פינגער, אדער קומען מיט א גיפס, אדער יענץ, זיך עס נעמט דערציילן מעשות פון, און איך געדענק סטאלין שטייט דא, און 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 יעדער דארף קומען, אבער שבת האב איך אלעמאל געהיטן. זאג איך איר, האלא, דו מוזט, און זי האט געקענט רוסיש אבער זי האט זיך געשעמט, ווייל שפעטער איז געווען אין פוילן, פון פוילן געגאנגען אין פראנקרייך, ביז זי האט. די רוסיש געווארן שוואך. יא. זאג איך איר, ווייסטו וואס, איך רוף יעצט א איד ער הייסט ר' גדליה שאסטאק, ער האט א גרויסע community אין מאסקווע, ס'רופט זיך דור רביעי, ער איז א בעל תשובה, א איד, א זיסער איד, א צוקער איד, ער פירט אזא ליטווישע community, ער שיקט זיי לערנען הייטעק און סטודענטן, און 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 נישט ווייט פון די קרעמלין פון ארכיפאווא שול, ער גיבט מיט אלע communities גאר א זיסער איד. ארכיפאווא שול איז דארט ביי באג ביי די מאל? אבי גאלדשמיד איז געווען דארטן, לעבן קרעמלין. אין צענטער. פון די קרעמלין גייט מען צו בוג, יא? בוג איז די גרויסע ניין ניין ס'איז אויף די פארקערטע זייט, ס'איז אויף די פארקערטע זייט, אבער ס'איז די גרויסע אווי די ליטווישע האבן די אלטע גרויסע שול. שוין. און איך זיך רוף אריין דעם רב איך זאג אים דא א פרוי וואס קען רעדן מסירות נפש מעשות. אנהויב האט זי זיך געשעמט זי נעמט רעדן, שוין אונז דערציילט אויפן טאטע ר' נתן קאהן. דאס הייסט גום, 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 נישט גום, גום, יא, גרויסע מאל, גרויסע מאל. און די נעקסטע גאס איז דא א שול. יא יא יא, דאס איז ארכיפאווא שול. okay fine, יא. שוין. בוג איז א איז א איז electronic store אין ארץ ישראל, I made a mistake, בוג און גום, okay, anyway. און אינמיטן גיט א שטיי אויף א פרוי, א פופציג יעריגע פרוי, ס'איז געווען אפשר פופציג סטודענטן מיט מיט די community, און איך רעד ס'איז א מעשה פון איבער צען יאר צוריק, אפשר 12 דרייצן יאר, און זאגט, איר ווייסט איך האב א חבר'טע וואס טוט אין די נושא פון פון KGB material, און פונקט א האלבע יאר צוריק האט פוטין ארויסגעגעבן א חוק אז מען קען ארויסגעבן א חלק פון די. און זי רופט די חבר'טע און זי זאגט איר, יא, לאמיר זיך טרעפן מארגן, און אויף מארגן נעם איך די פרוי, די רעבעצן בערגשטיין מיט אפאר אייניקלעך, די ערשטע מאל נאך 70 יאר צום קבר פון טאטן. עס איז געווען א קבר ישראל? מען האט אים געהארגט, ס'איז נישט קיין קבר ישראל, די קאמוניסטן, די KGB, האבן אים געהארגעט באותו יום וואס מען האט געזאגט זי זאל מער נישט קומען, מען האט אים געהארגעט חודש חודש אדר, ס'איז א עפיזאד וואס זיי האבן נישט געוואוסט ווען צו מאכן יארצייט, האט געהייסן נתן, און למפרע נתברר געווארן אז אלע, זיי האבן אפילו נישט געוואוסט ווען אז די אלע אז די אלע נתן'ס זענען געבארן געווארן חודש אדר, די אייניקלעך פון דעם איד, און מיר האבן געבעטן, מיר האבן אריינגעבעטן א בקשה צו באקומען די materials פון די פון די פייל פון די פייל פון דעם פון דעם ר' נתן, מיר האבן באקומען, און איך לאנד אין ארץ ישראל צוויי חדשים שפעטער, איך האב דורך מאסקע האב איך באקומען 40 עמודים פון די case, ווער האט אים פאר'מסר'ט, וואס איז אינטערעסאנט, אין צוויי pictures, מען זעט די front picture און די side, אזוי פון תפיסה, און איך האב דאס, זי האט מיר געזאגט, wow יעצט קען איך שלאפן רואיג, איך קען שטארבן, זי האט 70 יאר נישט געוואוסט, נישט געהאט קיין picture פון אים, נישט געוואוסט, מען האט אים געהארגעט, מען האט אים געשיקט אין סיביר, ווען איז ער אוועק, ער האט געליטן, ער האט נישט געליטן, איז לאמיר אביסל צוריק גיין אויף די אויף וויניצע, צו פארשטיין מיט וועם מיט וועמען האבן מיר געארבעט, די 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 ערשטע יארן איז געווען ממש מיט אידן וואס האבן אסאך געוויסט, אסאך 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 געוויסט, און ברית'ן, און ס'איז געווען א איד ס'האט געהייסן רבי ישראל דוד וויינבערגער, איך האב געמאכט מיט אים הונדערטער ברית'ן. געווען א מוהל? געווען א מוהל, א וויליאמסבורגער איד. וואס ער פלעגט קומען אסאך אויף אוקריינא, און ער איז אוועק ביי די 92, רבי ישראל דוד איז געווען א מוהל, געווען א סופר, דער עיקר וואס ער איז געווען ער האט נישט גערעדט, ער איז געווען א איד, איך האב אסאך געלערנט פון ער איז מיין ריבניצער רבי, ער האט מיר געזאגט הלל, די ערשטע ברית וואס איך האב מיטגעהאלטן האב איך גע'חלש'ט. דו האסט גע'חלש'ט? איך האב די ערשטע מאל געזען א ברית פון א גדול, עס האט מיר אזוי דערשראקן, איך האב גע'חלש'ט, און ער זאגט מיר האלא האלא, ער האט געווארט איך זאל, ער האט געזאגט לאזט אים, איך האב פארלוירן די בלוט, ער איז געלעגן אזוי אויף דער ערד, איך האב אויפגעשטאנען זאגט ער האלא יעצט קום טשעק קום, אלץ מיט דיר, דו גייסט נאך זען אסאך ברית'ן, שפעטער האב איך געגאנגען לערנען ביי אים אין אמעריקע, 10 יאר שפעטער בין איך שוין געוואוינט אין קיעוו לערנען מאכן ברית'ן. און דו ביסט אויך א מוהל? יא, ביז איך בין געווען א חודש צייט מיט אים, פאר גרויסע, איך פלעג לויפן מיט אים מאכן ברית'ן, צום סוף האט ער מיר געזאגט, דו ביסט א גוטער מוהל אבער דיין תפקיד איז נישט צו מל'ען, איז צו מאכן זאל זיין ברית'ן. און ער האט מיר געגעבן א ברכה צו זוכה זיין איך זאל קענען איינרעדן אידן מאכן ברית'ן, און דער רבונו של עולם האט מיר געגעבן חן, איך האב איינגערעדט אידן וואס האבן 20 יאר האבן אנדערע פרובירן איינרעדן, עפעס זאגן עפעס די ריכטיגע ווארט, עפעס, און איך האב זוכה געווען צו. לאמיר באדאנקען די פיפטע sponsor פון די episode, Luxury for Charity. ס'איז דא א כולל אין ארץ ישראל ס'הייסט כולל דרך חיים, ס'איז אין די געגנט פון רמת אשכול אין ירושלים עיר הקודש, מיין ברודער ר' משה לערנט דארט, ער האט שוין באקומען דריי מאל סמיכה, און די כולל נישט נאר לערנט אויס פאר יונגעלייט וויאזוי צו ווערן רבנים, נאר אויך זיי טוען קירוב רחוקים, זיי זענען עוסק אין גוטע זאכן, זיי ברענגען תפילין צו אידן וואס האבן נישט קיין געלט פאר תפילין אבער ווילן לייגן יעדן טאג, בעלי תשובות, גרים, מענטשן וואס ווילן ווערן נענטער צו די אייבערשטער אבער זיי האבן נישט די יכולת דאס צו טון, אויך העלפן זיי מיט אריינברענגען מענטשן וואס זענען ווייניגער connected צו אידישקייט, זיי מאכן events פאר זיי, it's a great כולל, מיין ברודער לערנט דארט, איך קען די מענטשן פערזענליך, און יעדע חודש מאכן זיי א raffle ווי מען קען געווינען א שיינע beautiful vacation, די ערשטע חודש וואס איך בין געווען involved האט מען געמאכט א raffle צו אייסלענד, שפעטער האט מען געמאכט א raffle קיין איטעלי, ס'איז געווען א raffle קיין פארטא ריקא, ס'איז געווען א raffle קיין פאנאמא אויכעט, אין די חודש פון איטעלי האט איינער פון אונזערע חברה, איינער פון אונזערע followers געוואנען די raffle, און ברוך השם די trip איז booked, זיי גייען באלד פארן די נעקסטע פאר וואכן, די חודש האבן זיי א raffle ווי מען קען געווינען א trip קיין גריס, קיין יוון, ס'איז א beautiful country, איך בין דארט געווען שוין אפאר מאל, and you can be the winner, פאר בלויז 15 דאלער קען מען קויפן א ticket, גייטס צו די website luxuryforcharity dot org slash zionce, כ'גיי לייגן א link העכער אויך אין די description, LUXURY number four CHARITY dot ORG slash zionce, ZIONCE, click די link buy א ticket, קענסט געווינען א beautiful vacation, אבער דו ביסט שוין א געווינער ווייל דו האסט געמאכט א donation צו א גוטע organization וואס טוט אויף פאר כלל ישראל. שקויעך Luxury for Charity, thank you very much. לאמיר באדאנקען די זעקסטע sponsor פאר די episode, cousin יצי פון Southside Smokehouse אין לעיקוואוד. יעדן טאג באקום איך גריסן פון מענטשן וואס זענען געגאנגען צו Southside און זיי האבן הנאה, nobody regrets it. די עסן איז געשמאק, ס'איז גוטע smoked meats, sandwiches, wraps, salads, all sorts of delicious items, יעדע מאל וואס איך גיי צו לעיקוואוד גיי איך דארט אריין, איך בין עפעס טועם, איך האב געשיקט אסאך מענטשן און מענטשן האבן זייער שטארק הנאה. go to cousin יצי today, ער קען אויך cater ען by the way, cater ען events, ברית'ן, בר מצוות, אפשר אפילו חתונות, barbecues, fundraisers, ער איז א זייער א גוטע talented מענטש און ער קען מאכן גוטע זאכן, trust me, when it comes to food, you trust יצי, and you can trust me also, ווייל די עולם קען שוין זען, איך בין א איך בין א מענטש וואס ווייסט וויאזוי צו enjoy ען מיין עסן. so go to 315 Cedar Bridge Avenue אין לעיקוואד ניו דזשערסי, מען קען אויך גיין צו זיין website I want Southside dot com, that's I W A N T S O U T H S I D E dot com, און מען קען אים רופן at 732-961-6126, that's 732-961-6126, נאכאמאל, I want Southside dot com, 315 Cedar Bridge Avenue אין לעיקוואוד, go to cousin יצי enjoy, שקויעך יצי, שקויעך Southside. צו advertise ן אויף טיף טיף פאדקעסט, call text אדער WhatsApp 718-395-3465, 718-395-3465. ס'איז דא א איד ר' משה לאנדא יאמפאלער רב וואס ער האט מיר אסאך געפושט, יואלי'ס ברודער, יואלי לאנדא'ס ברודער, איך קען אים שוין, ער איז ער געקומען, איך קען אים ווען ער איז געווען א אינגערמאן, ער איז געקומען אין אוקריינא צו צו fix ן צו טון וועגן ר' מיכאל'ע זלאטשובער'ס ציון, שפעטער האב איך מיר דארט געבויעט א האטעל און געבויעט א מקווה און איך האב איך האב איך בין געווען דארטן 12 יאר יום כיפור יעדע יאר געפארן געברענגט אידן פון יענע געגנט און געמאכט ביז ביז די לעצטע יאר האב איך יעדע יאר געמאכט א גרויסע מנין, אמאל געווען 100 אידן און אידן פון די שטעטלעך געשיקט רופן קום דו קענסט איינשטיין דו קענסט מיטהאלטן, איז ער דער נושא פון די ברית'ן איז געווען זייער זייער ווארים צו דעם, ער איז א travel agent און ער האט געצאלט אין סוף tickets פון מוהלים צו קומען צו רבי ישראל דוד וויינבערגער אדער אנדערע, און אמאל איך רעד אמאל 25 יאר פלעגט מען קענען מאכן אמאל אליין פון ברית'ן 30 ברית'ן א טאג, פון מבוקר עד ערב קומען אין אדעס, קומען אין אנדערע פלעצער, schools, ס'איז געווען א list פון קינדער וואס ווילן זיך מל'ען און מען שניידט אזוי מבוקר עד ערב, גראדע דאס האט מיר שפעטער געבאדערט, היינט טאמער מיר רעדן היינט ווען איך מאך א ברית לייג איך גיב איך אסאך energy, איך בין זיך משתדל צו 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 מאכן א גרויסע party, צו מאכן א סעודה, צו געבן א מתנה, אז דער סנדק זאל נישט קומען און האלטן די קאפ און זאגן okay ביסט א פיינער קינד געב אפאר הונדערט דאלער, 500 דאלער, נישט ער זאל מאכן א ברית חס ושלום וועגן די געלט, אבער שפעטער זאל ער וויסן אז ער באקומט א שיינע מתנה. זאל האבן א גוטע זאל האבן גוטע experience, ווייל ס'איז געווען אמאל קינדער מ'האט אזוי געשניטן, שפעטער די קינדער געלעגן אזוי אין בעט קיינער האט נישט, ס'איז געווען א מאסע פון קינדער. און נאך דריי נאך אפאר יאר האב איך האב איך אפגעלאזט וויניצע, אין 2003 אדער four האב איך געמופט קיין קיעוו צו פירן, הרב בלייך האט אונז גערופן, ער האט געזוכט א מענטש אין חדר און פירן די dormitory פון די פון די מיידלעך, girls dormitory, מיר רעדן נאך פון, ס'איז געווען באותם ימים 50 מיידלעך, וואס נישט אלע זענען יתומים, א גרויסע חלק זענען פון ארימע שטובער, און א חלק פון זיי זענען היינט אין די גאנצע וועלט חתונה געהאט און געבויט שטובער, אין מאנסי איז דא קינדער, אין לעיקוואוד, ארבע כנפות תבל, און ס'איז גרויסע סיפוק, און בן 2 יאר שפעטער געגאנגען אין school, חדר. און אגב, ס'איז געווען 2 יאר וואס איך האב באקומען פון ר' משה לאנדא, איך איך פלעג זיך נעמען דרעהן, איך האב ליב, איך האב ליב, ווי זאגט מען, אנטראפאלאגיע. וואס איז anthropology? וואס מיינט דאס? ס'איז, אנטראפאלאגיע איז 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 מענטשן, צו צו רעדן מיט מענטשן, צו רעדן, איז איך פלעג ארומפארן איך האב עס אויך ליב. יא, איך פלעג ארומפארן אין שטעטלעך, און איך געדענק איינמאל בין איך געפארן גראדע, איך האב געווען א שטיקל משגיח כשרות וועגן רצועות תפילין, פון תפילין לשמה, עבודת יד, מ'האט מיר געשיקט מטעם הרב וואזנער, עפעס א פאררוקטע דארף, ס'רופט זיך וואזנאסענסק, אגב היינט מיין איך דאס אין רוסלאנד, זיי האבן occupied, ס'איז לעבן מאלדאווא, ס'איז 3 שעה, ניין ס'איז מזרח זייט, כ'בין נישט זיכער, ס'איז ממש אויפן גרעניץ. און איך קום אריין אין, איך בין געווען צוויי דריי טעג אין אין א פאבריק, אין א factory, און איך דארף קויפן עפעס א מתנה פאר די קינדער, איך קום אריין אין מארק, און איך זע ס'זיצט א פרוי, א עלטערע פרוי מיט א אינגערע, און זיי פארקויפן toys פאר די קינדער, און איך קויף און איך נעם רעדן, און אינמיטן נעמען זיי רעדן מיט מיר אויף אידיש, איך געדענק נישט אבער ביידע האבן גערעדט אדער, און איך פארשטיי אז ס'איז דא א baby, און איך זע די baby, זי האלט א baby, די baby איז אלט א יאר צייט, ער איז גע'מל'ט? זאגט זי ניין אבער ברענג א מוהל. א וואך שפעטער איז שוין געווען א מוהל אין א פאררוקטע שטאט. איך האב פארשטאנען אז מיט אידן דארף מען רעדן, מען דארף, ס'איז בחינת שאינו יודע לשאול את פתח לו, דאס איז, מיר טוען מיט די שאינו יודע לשאול. איך האב געהאט מיט משה לאנדא האבן מיר געהאט אמאל א נסיעה וואס ער זאגט מיר הלל איך האב איבעריגע צייט לאמיר צוויי טעג ארומפארן אין אידישע שטעט, מיר קומען אריין אין א שטאט ס'רופט זיך קרעמניץ, ס'איז געווען ר' מרדכי קרעמניצער געווען א זון פון ר' מיכאלע זלאטשובער, ס'איז פערציג קילאמעטער פון יאמפאלע, די ערשטע טיר וואס מיר קלאפן, עפנט א פרוי די אויכעט די טיר, מיר האבן באקומען א list, ס'איז דא אין יעדע שטאט איז דא א Joint, די Joint, די Joint איז א organization וואס מ'האט געעפנט ביי די צוליב די וועלט מלחמה, ס'איז אמעריקאנער organization און זיי support ן communities, ס'איז נישט קיין פרומע, אבער זיי יא, זיי שיקן געלט. זיי שיקן געלט, און ס'איז דא א list, אין יעדע שטאט איז דא, ליידער איז דא אמאל וואס די ווייב איז א גוי, און די און די מאן איז א איד אבער זיי זענען אויף די list, זיי האבן די list, און איך פלעג באקומען אזעלכע ליסטן און נעמען קלינגען, און אזוי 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 באקומען אלע Jewish communities קשר מיט אידן דורך די Joint, ס'איז אלטע organization, זיי טיילן אויכעט מצות, זיי טוען חס ושלום, זיי מאכן אויכעט אסאך mistakes, זיי טיילן אמאל די Christian דאס מיט, יא. ס'איז ווייט פון זיין אידיש באמת, אבער מיר קלאפן אויף די שטוב און די פרוי עפנט די טיר, מיר נעמען רעדן, און אינמיטן כאפ איך אז זי האט א טאכטער ביי אונז אין school, אבער זי האט א קינד פון א יאר צייט. מיר נעמען רעדן, דער קינד איז נישט גע'מל'עט, מיר אויך, מיר האבן גערופן, ס'איז דא א איד ר' מרדכי, דענסמאל האט מען נאך געדארפט וויזעס אויף אוקריינא פאר איזרעילים, אירופעישע האבן שוין נישט געדארפט, כ'דענק נישט וויפיל יאר צוריק איז דאס, ס'איז דא א איד זכרונו לברכה ר' מרדכי אשר קופערמאן, ער איז געווען דער גבאי פון ראחמסטריווקער רבי, געווען א מוהל, רוף אים אריין, קום שנעל אויף שבת, און שבת האט מען געמאכט א גרויסע ברית ערב ערב שבת אין יאמפאלע. אגב, א שיינע מעשה וועגן וועגן די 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 טאכטער, און ס'האט געוואוינט א באבע מיט א טאכטער אין די קרעמניץ, ס'גייט אריבער עטליכע יאר צוריק, די די טאכטער וואס האט געלערנט, די אייניקלטע וואס האט געלערנט ביי אונז אין school האט געמופט אין ארץ ישראל, זי זי וואוינט אין זי זי לערנט דא אין זי איז געווארן ממש א פרומע מיידל, איך האב איר יעצט אנגעטראגן א שידוך זי וויל נישט א מאן מיט א smartphone, זי זאגט נאר smartphone, גאר א ערליכע מיידל, און זי וואוינט דא אין אופקים, איז זי רופט מיר חול המועד סוכות עטליכע יאר צוריק זאגט מיין באבע איז אוועק. דאן וואס מאכט מען? זאג איך, די ערשטע זאך, נעם א ticket קום אראפ אויף אוקריינע. דיין באבע איז אוועק, איך האב געצאלט א ticket, און איך רעד מיט איר, איך פארשטיי אז עס איז נישטא וואו צו איר באגראבן, ווייל אין קרעמניץ איז דא די אידישע בית החיים, ס'איז א בארג, ס'איז א פלאץ, ס'איז אלטע בית החיים, מ'קען שוין נישט באגראבן. אבער די די, און ס'איז דא נאך די גוי'אישע בית החיים. זאג איך איר, האלא, מיר דארפן זוכן א אידיש בית החיים. און בסופו של דבר האב איך געטראפן, ס'איז געווען עטליכע options, ס'איז דא א שטאט אין אוקריינע וואס רופט זיך סלאוואטע, די די וואס גייען הערן די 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 פאדקעסט, די סוחרים ווייסן אז א תהילים, אה, איז א סלאוואטע תהילים קען קאסטן 100,000 דאלער, א סלאוואטע סידור קען קאסטן 100,000 דאלער, ס'איז געווען די שפירא'ס, די ר' פנחס קאריצער אייניקלעך, קינדער, האבן געמאכט די דפוס, און ס'איז דא די באוואוסטע מעשה מיט די קאפל. פון די קינדער פון ר' פנחס פון פנחס קאריצער וואס זענען געגאנגען, ס'איז געווען א משפט און מ'האט זיי מ'האט זיי געגעבן טויטע מכות און ס'איז געפאלן די קאפל און ער האט עס אויפגעהויבן. אה נאכאמאל יא יא איז דורך געגאנגען נאכאמאל צו באקומען מכות. איז אין סלאוואטע ס'איז א מורא'דיגע מעשה, ס'איז למעשה אין אוקריינא nineteen seventeen האט מען פארמאכט אלע שולן, מ'האט גענומען רודף'ן אלע אידן, אבער און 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 ס'איז געווען א איד געהייסן הרב ליבערזאן, כ'דענק נישט די private נאמען, ער איז די private name, ער איז למעשה א אייניקל פון טשערנאבילער רבי'ס, און ער איז געווען דער רב פון סלאוויטע, און געווען א איד א, ער האט געהאט עטליכע טעכטער, איך האב נאך געטראפן צוויי זיינע טעכטער, זיי זענען געווען שומרי תורה ומצוות און ער האט זיי נישט געלאזט חתונה האבן, אזוי ווי די באוויסטע אין גמרא פון מנשה מיט חזקיהו וואס בהדי דכבשי דרחמנא למה לי, אז ער האט נישט געוואלט חתונה האבן ווייל ער האט געזען ברוח הקודש בנביאות אז ער גייט האבן אז די קינדער גייען נישט גייען נישט היטן תורה ומצוות, און דער נביא האט אים געזאגט ניין דו דארפסט חתונה האבן, איז ער דער דער רב ליבערזאן געווען אזוי פרום אז ער האט געזאגט פאר זיינע טעכטער וואס גייט איר חתונה האבן צו ברענגען קינדער צו אזא וועלט, צו קאמוניזם, האט זיי נישט געלאזט חתונה האבן, זיי האבן מיר עס אליין דערציילט, צוויי עלטערע פרויען, אבער נאך ווען ער איז אוועק, ער איז אוועק eighty six, ס'איז דא אין וויקיפעדיע, איר קענט קוקן ליבערזאן, הרב רב סלאוואטע, ס'שטייט אויף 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 העברעיש, כ'ווייס נישט אויב עס איז דא אויף ענגליש, אבער ס'שטייט אז זיינע טעכטער זענען געווען די רעבעצנס פון סלאוואטע. יעצט פארוואס דערצייל איך די מעשה? ווייל אין סלאוואטע ס'איז דא אלטע ווידיאוס פון די eighties, אנהייב די nineties וואס ס'איז געווען אלעמאל א שול אין סלאוואטע האט מען נישט פארמאכט, למעשה די קאמוניסטן האבן פארמאכט אלע שולן און געלאזט אין קיעוו א גרויסע שול, אווי אווי מיר האבן געוואוינט אוואו הרב בלייך האט עס איבערגענומען, ninety, אין ארכיפוב א שול, פארוואס כדי צו באווייזן פאר די וועלט, ניין מען פארמאכט נישט קיין שולן, מען האט פארמאכט צענדליגער טויזנט שולן אבער צוויי שולן, אבער דער רב ליבערזאן איז געווען זייער א קלוגער מענטש, האט געהאט מצד אחד איז געווען א גרויסער קנאי, אז ער האט נישט געלאזט זיינע טעכטער חתונה האבן, מצד שני איז ער געווען אזוי אזוי קלוג אז ער האט געלאזט אפען זיין שול, איז געווען אלעמאל א מנין אין סלאוויטע, ס'איז דא אזוי ווידיאוס. וויאזוי האט ער געקענט? ער איז געווען א קלוגער מענטש. אין אין סלאוויטע, איך ווייס נישט. אין סלאוויטע אלע רעדן אידיש, מיר האבן געהאט אסאך תלמידים אין סלאוויטע. אלע האבן גערעדט אידיש. אין סלאוויטע איז דא א אידישע בית החיים clean, קיין גוי האט מען עד היום. אין אלע שטעט איז שוין דא אדער ס'איז פארמאכט אדער ס'איז באגראבן, ס'איז צומישט. נורא ואיום. רבי דוד'ל סקווערער ליגט אין קיעוו צווישן גוים, ס'איז דא צלמים ארום און ארום, ס'איז פחד פחדים, און אזוי ווייטער. סלאוואטע איז clean. האב איך געזאגט פאר די, איך קום צוריק צו די מעשה פון די טאכטער, די אייניקלטע וואס די באבע איז אוועק, וואס איך האב גע'מל'עט די ברודער וואס ר' מרדכי אשר קופערמאן האט גע'מל'עט, און איך זאג איר, מ'דארף מאכן כל טצדקי אז דיין באבע האט מען באגראבן אין סלאוואטע, פארוואס? ווייל דו ביסט א איד פון דיין מאמע'ס זייט, און דו האסט חתונה האבן אם ירצה השם, זאלסט טאקע האבן א שידוך בקרוב, דו האסט חתונה האבן, און עס קומען נאך צען צוואנציג יאר מיט דיינע קינדער צו באזוכן די בית החיים אוואו דיין באבע ליגט און זי וועט ליגן צווישן צלמים, קומט אויס דיין גאנצע יחוס איז נישט קיין יחוס, זי האט נישט פארשטאנען וואס דיין באבע איז נישט קיין איד וואס שוין, און טאקע מען האט איר באגראבן סוכות חול המועד אין סלאוואטע. סלאוואטע איז אכציג קילאמעטער צו פארן פון קרעמניץ, און ס'איז איינע פון די מעשות, ס'איז געווען א fight, די מאמע האט יא געוואלט, נישט געוואלט. איך דערצייל אז מיר רעדן פון סלאוואטע. אז געב מיך א מינוט ווייל איך האב מורא דאס גייט שטארבן איך דארף לייגן נאך א באטעריע, גיי עס טוישן. איך זאג, אידן גייען און זוכן א סלאוואטע חומש, סלאוואטע סידור, און כ'האב נישט לאנג געזעצן מיט א גרויסע collector פון ספרים, זאגט ער מיר נו, האסט קיינמאל נישט געטראפן, זאג איך אים כ'האב עס נישט געזוכט, כ'האב געזוכט די אידן, כ'האב נישט געזוכט די ספרים, א איד, א סלאוואטער איד, איז ווערד billions, נישט 100,000 דאלער. גראדע דער איד נישט לאנג געגעבן, עס האט אים באנומען, ער האט געגעבן א א ער האט מיר donate א ברית וואס איך האב געמאכט נישט לאנג אין אוקריינע, איך מיין אז עס האט אים באנומען, ווייל עס איז זייער גרינג צו זוכן א סלאוואטע סידור, אבער די אידן, טאמער באמת מען פילט זיי, וואס זענען זיי שולדיג? כ'וועל זאגן נאך א אינטערעסאנטע זאך, אין קיעוו עד עד היום איך אה איך האב אנגעהויבן איך האב אנגעהויבן דערציילן וועגן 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 סלאוואטע איז ס'איז דא א איד וואס וואס האט אונז שטארק געהאלפן מיטן ציון פון ר' זישע מיט מגיד מיט אנדערע ציונים ר' מיכל זלאטשובער ער איז א דעפוטאט ער איז א חבר פארלאמענט פון כמעלניצקי א איד א גרויסער עושר א גרויסער משפיע און און דער איד ער הייסט ארטור פרידמאן. דער ארטור פרידמאן רעדט אידיש, כ'בין אמאל אריין צו אים מיט משה לאנדא ערב פסח, מיר זיצן און ברענגט אים אפאר מצות, זאגט ער מצה? איך האב אלעמאל געגעסן מצה, מיין מאמע פלעגט אלעמאל באקן מצה. שוין מיר רעדן, און אינמיטן האבן מיר גערעדט וועגן חמץ, זאגט ער, א איד פון 65 יאר, ס'איז א מעשה, יעצט דארף זיין באלד אכציג. זאגט ער וואס איז דאס חמץ? האט קיינמאל נישט געהערט פון חמץ, מצה האט ער געהערט אבער חמץ? קיינמאל נישט געהערט. כ'ווייס, פסח עסט מען מצה, חמץ קען מען נישט דערציילן. ער האט אים אזוי באנומען, איך וועל נישט פארגעסן, ער נעמט זיין טעלעפאן, ער רופט צו זיין ווייב, זי איז סאפע, און ער זאגט, סאפע, דו הערסט? דאס איז נישט די מצה, ס'איז די חמץ, דו פארשטייסט? ס'איז נישט די מצה, ס'איז די חמץ, ער איז ארויס, אויף רוסיש איז דאס, это ניך מצה, это квасного, די квасного, ס'האט אים באנומען, אזוי ווי אזוי ווי א קינד פון פינף יאר, די ערשטע מאל די רבי, דער מלמד זאגט אים אין חדר, אז מ'טאר נישט, מ'דארף זיך אכטונג געבן פון חמץ, מ'לערנט אים אויס, פארשטיין ס'איז תינוקות שנשבו, דער עולם דארף פארשטיין וועגן וואס מען רעדט, מען האט אים קיינמאל נישט געזאגט, אפילו א איד וואס מען האט אים יא, איך זאג בכלל די אלע אוקריינישע רוסישע former Soviet Union אידן זענען אידן וואס איך רוף זיי שומרי מצוה, פארוואס? ווייל דער זיידע האט געקענט אדער די באבע האט געקענט זאגן וועגן איין מצוה, צוויי מצוות, יעדער איינער לפי זיין דרגה וויפיל זיי האבן געציטערט פון די KGB איז עד כדי כך ס'דא אין וויניצע פלעגן מיר טיילן למשל מצות, פלעגן נישט טיילן, ס'האט געקאסט א דאלער צוויי, אידן פלעגן קומען, מיר רעדן דא פון איבער אפאר טויזנט אידן פלעגן קומען קויפן א קילא מצה, מאשין מצה פון די, דאס איז אויך א story, דארפסט אמאל רעדן מיט הרב בלייך, ער האט צו דערציילן, אבער אין קיעוו איז דא א אלטע אלטע מצה bakery וואס האט נאך געארבעט אונטער די קאמוניסטן, און אידן פלעגן פארן אין לעבן לעבן school לעבן בית מדרש, אבער עד היום, אבער ס'האט געארבעט ביי די eighties, ביי די seventies, ס'איז געווען א מחתרת מצה bakery וואס אידן פלעגן קומען מיט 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 אביסל מעהל און באקומען א קילא מצות, וואס א קילא? באקומען דריי מצות, אידן פלעגן פארן אמאל נעמען נעמען א flight נעמען א night train און פארן באקומען און זאגן שכוח פאר פאר איין מצה. לאמיר נעמען נאך איין שנעלע break צו מודיע זיין פאר די עולם, דער וואס וויל זען מיין status קען מיך שיקן א message nine two nine seven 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 five four two five that's nine two nine seven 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 five four two five, מען האט ברוך השם טויזענטער טויזענטער אידן וואס זעען עס יעדן טאג, they enjoy it, מען travel ט ארום די וועלט, מען טוט אויף, מען פרובירט אויפצוטון גוטע זאכן פאר אידישקייט, go to the status, it's very interesting. nine two nine seven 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 five four two five, איך גיי לייגן א link אין די description, און אויך פאר דער וואס האט נישט קיין אינטערנעט access, אשריכם, number one אשריכם, דער וואס דארף נישט זיין אויף די אינטערנעט, good for you, איך בין דיך מקנא. אויב ווילסטו רופן די hotline צו הערן די episodes, ווילסט דיינע קינדער זאלן עס הערן, דיין באבע, דיין שוואגער, דיין פעטער, I don't know who, you wanna listen to the episodes on the phone אן מוזן צוקומען צו די אינטערנעט, קען מען רופן, six zero five four seven seven one eight eight eight, that's six zero five four seven seven one eight eight eight, thank you, call and enjoy. איז איך פלעג זאגן פאר אידן קום קום האלט מיט האלט מיט זאגט ער ניין מצה דארף איך עסן קען זיין אז די מצה עסט ער מיט ברויט אבער מיין יקר פאר כלפי שמיא א שטיקל א מצה פון פון אזא איד יא ס'איז דא א איד אין ירושלים אדער אין אמעריקע וואס עסט די בעסטע מצה איך בין זיכער אז ס'איז אסאך חשוב'ער ער ווייסט ער ווייסט גארנישט און אזוי תקיעת שופר אין וויניצע נישט פון יום כיפור, פון ראש השנה, פון יום כיפור, זיי ווייסן נישט, ראש השנה ווייסן זיי נישט, מוצאי יום כיפור זיי פאסטן, אסאך אידן, איך רעד הונדערטער אידן, למשל יום כיפור אמאל האב איך נישט געהאט קיין מנין, איך געדענק איך בין געווען stuck אמאל אויף יום אויף אויף מוסף, איך האב געהאט ניין אידן, איך האב נישט געהאט קיין צענט, איך האב מצרף געווען קודשא בריך הוא ושכינתיה, אבער צו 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 תקיעת שופר האב איך געהאט אפאר הונדערט אידן. זיי קומען הערן תקיעת שופר פון מוצאי, און דאנסמאל קען מען אויספאסטן. אהא. און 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 דאס איז אלעס, זיין גאנצע אידישקייט. ער איז נישט גע'מל'עט אבער תקיעת שופר דארף ער הערן. און אזוי פארקערט, ס'איז דא איינער וואס האלט, יעדער איינער וואס האט עפעס באקומען. כ'האב געוואלט דערציילן, יעדער ווייסט, אין וואלעדניק ס'איז געווארן לעצט די בעל שארית ישראל, ס'איז געווארן מער famous. איך land אמאל אין ארץ ישראל פון אוקריינע, און איך האב נישט באקומען מיין רענצל, און איך שטיי אין די line פון די lost and found, שטייט אונטער מיר א איד, זעט אויס א גוי גמור, און לאמיר רעדן, זאגט, איך בין פון קיעוו, איך וואוין שוין אין ארץ ישראל דרייסיג יאר, מאכל לעשם, זאגט ער, איר פארט אויכעט צום קיעווער רבי, און איך כאפ נישט ווער איז דאס, ווער איז דאס קיעווער רבי, זאגט מיין באבע ווען איך בין געווען א קליין קינד, איך האב עפעס נישט געפילט גוט, פלעגט זי גיין פארן צו קיעווער רבי, ביז איך פארשטיי ס'רעדט זיך וואלעדניק, במסירות נפש זי פלעגט גיין פארן, מיט א באן, דריי שעה, דאווענען און צוריק גיין. און אמאל אין אוקריינע האט מען נישט געקענט פארן סתם אזוי, ס'איז געווען א ווי פארסטו? מ'קען נישט נעכטיגן, טאמער דו נעכטיגט, מ'האט דיר געכאפט נעכטיגן ביי א פרעמדער, האט מען דיר איינגעזעצט מיטן באלעבאס. אלס וואס? מ'האט נישט נישט געקענט, ס'איז. די דארף, ס'איז געווען, ס'איז געווען קאנטראל, אזוי ווי יעצט אין איראן, קענסט פארן פון טעהראן צו א צווייטע שטאט. יעצט קען מען בכלל ניין, פארשטיי, אבער ס'איז דא, ס'איז קאנטראל, KGB, סאוויעט יוניאן, דו קענסט נישט מאכן וואס דו ווילסט, ס'איז געווען קאנטראל אויף יעדע נסיעה, ס'איז געווען, ווער ס'איז געווען אין אוקריינא, לעצטנס איז שוין, מ'זעט ווייניגער, אבער ס'איז דא, מ'קען נאך זען די אלטע checkpoints. יא, ס'איז געפערליך געווען. אמאל איז געווען יעדן 20 קילאמעטער א checkpoint, מ'טשעקט ווי, וואו, ס'ווען דארפסט א פאפיר. נאך מ'האט געזוכט כל מיני שטותים, אה דו טראגסט נישט קיין seat belt, seat belt איז וויכטיג אבער. ניין, איך רעד נאך פאר, מ'האט דיר געזוכט, נישט דיין seat belt, אויף ווי, וואו גייסטו? און נישט אלס געלט. דאס איז געבליבן, ניין! ווען איך בין אנגעקומען איז געווען יעדע צוויי מינוט די געלט זאך. אבער ס'איז געבליבן די אלטע checkpoint, ס'איז דא אזעלכע שטיבעלעך און מ'טשעקט, וואו גייסטו? מ'האט געוואלט א קאנטראל. איז די, זיי פלעגן פארן נעכטיגן דארט ביי עפעס א גוי, א שכן, איך האב געהערט מעשות פון די גוי'עטע, די שכנ'טע פון, אגב גוים האבן געהאלטן שטארק פון וועלן, איז עד היום, עד היום, ס'ווערט ווייניגער און ווייניגער, אבער כ"א טבת קומען אידן. ממש יעצט געווען? יא, קומען אידן אין שול מיט יא מיט פירות, מיט לחיים, אידן וואס דו זעסט זיי נישט א גאנצע יאר, אבער זיין גאנצע אידישקייט איז צו ברענגען לחיים כ"א טבת, איך ווייס נישט ווי ער ווייסט די Jewish date. Wow. דאס וואס ער באקומען פון זיידן, די באבע, ס'קומען עלטערע אידן, אמאל קומען יונגע ווייל די באבע שיקט זיי, שטעלט ער לחיים, ס'ווערן ווייניגער און ווייניגער און ווייניגער, דארפסט רעדן מיט הרב בלייך וואס ער געדענקט אנהייב, ס'איז wow, און ס'איז ס'איז דורות, ס'איז מיליאנען אידן וואס מ'האט אדער מ'האט זיי אויסגעמעקט אדער ס'איז געבליבן עפעס א עפעס אביסל, ס'איז אחד מעיר ושניים ממשפחה, ס'איז וואס איז געבליבן, און ס'איז א זכות, מ'קען נישט פארשטיין פארוואס דער איז געווארן פרום, דער דער האט אלץ פארלארן, דער איז נתבולל געווארן, אמאל גאנצע גאנצע, כ'וועל זאגן, ס'איז דא דער דער סגן פון דער דירעקטאר ביי אונז אין school אין קיעוו, פון הרב בלייך, ער הייסט קאבאנאווסקי, דער קאבאנאווסקי, זיין מאמע איז א טווערסקי, זיין מאמע איז א טשערנאבילער אייניקל, א טווערסקי, ער איז א אייניקל פון ר' מאטעלע טשערנאבילער, א איידעלער איד, ער האט חתונה געהאט מיט א פרוי, א איד, אבער זי איז אנטי אנטי זי וויל גארנישט האלטן, ער האט דריי קינדער זיי נישט געמל'ט. שוין, נעבעך, אזא זיסער איד, ער קומט, ער טוט יום כיפור, ער קומט דאס אבער זיין ווייב, אין שטוב האלט ער גארנישט. ער האלט מיט אלע יום טובים, שבתים וויפיל ער קען, א טווערסקע אינגל. איין טאג קומט ער אריין אין שול מיט א איך קוק איך זעה א די זעלבע פנים, א ברודער, א twin, זענען געראטן אחד לאחד, און איך נעם רעדן, דער דער א א זיין מעשה איז אזוי, ער איז א ברודער זיינער, וואס סאוויעט יוניאן איז געפאלן, זיין ווייב האט אים געזאגט לאמיר לאמיר גיין אויף ארץ ישראל, זיי גייען א סעמינאר, געווארן פרום, זיי וואוינען דא אין חיפה, זיי האבן פיר פרומע קינדער, איך האב עס דערציילט פארן סקווער רעבין, איך האב אים געדרייווט אין אוקריינא, האט ער מיר געזאגט יא ס'שטייט א ווייב קען אדער אראפ נעמען אזוי ווי אוין בן פלת אשתו הצילתו אזוי ווי מיט קורח יא געזעט ער האט געהאט א חשובע פרוי און ער האט ער האט א שטוב מיט קינדער געמאכט וואס געמאלעטע זיי האבן ממש פרומע קינדער פרומע שטובער און און דער האט נעבעך גארנישט אבער ממש זייט היום ער האלט מיט ווען איך מאך א שבת מעזשבוזשער קינד ער וויל מיטהאלטן. ווי אזוי האט די מלחמה affected די אידן אין אוקריינא? Wow אזוי נאך נאך טאקע 23 יאר אין אוקריינע, קיינער האט נישט געגלייבט אז עס טוט זיך אן אין מלחמה, איך בין געווען אין א group פון רבנים פון גאנץ אוקריינע, איך באקום א טעלעפאן. איז א WhatsApp group? יא, און איך איך באקום א טעלעפאן פון א איד, איך וועל זאגן זיין נאמען, ער הייסט יוסי זינגער, travel agent אין אמעריקע, ער גלייכער מענטש, איך האב געמאכט מיט אים עטליכע גוטע זאכן, א בעל חסד, ער רופט מיר אריין און זאגט מיר, איך גלייב ביידן, איך גלייב CIA, און איך גלייב אז מיט CNN, און איך גלייב אז ס'גייט זיין א מלחמה, און ער זאגט אז ער איז גרייט צו צאלן פאר יעדער איד וואס איז גרייט צו אנטלויפן פון אוקריינא, גייט ער איז ער גרייט צו צאלן א ticket ארויסגיין. זאג איך אים, טויזנט איך האב א איד וואס שטייט אונטער מיר, איך האב עס געשיקט אין די group, מען האט מיר ארויסגעזאקעט פון די group, וואס ביסטו, וואס מאכסטו דא פחדים, ס'איז געווען א וואך פאר די מלחמה, ווער איז געפארן, מיין רעבעצן מיט די קינדער זענען געפארן, מיט קליינע רענצלעך, למפרע האב איך געטשעקט ער האט אונז געגעבן צוויי רענצלעך פאר יעדעם איינעם, קיינער האט נישט געגלייבט, איך האב עד היום 100 רענצלעך אין אוקריינע. דיינע זאכן? יא, ס'איז 20 יאר איינגעפאקט, ווי עס מ'שלעפט דא און מ'שלעפט דארט און ס'איז שוין נישט אינטערעסאנט צו בגדים מיט ספרים, ס'איז נישט ווערט אמאל צו שלעפן, צו פארשטיין, מיר האבן געלעבט איש על מחנהו ואיש על דגלו, ביז די מלחמה, ס'איז געווען אין קיעוו איז געווען פינף Jewish schools, דריי חדר'ס, ס'איז דארט געוואקסן, ס'איז שוין געווען, ס'איז שוין געווען, ס'איז שוין געווען מחלוקת ברוך השם, אלץ געווען, וואס וואס א Jewish community דארף האבן, אבי דו גייסט אבי דו גייסט נישט, ס'איז געווען, ס'איז געווען זיבן אין זיבן פלעצער מניינים אינדערפרי, און ס'האט געוואקסן אין אזוי ווי אין דניעפראפעטראווסק, אין אדעסא, אין אנדערע פלעצער, ס'איז טאקע געוואקסן. ס'איז געווען, די אידישקייט אין אוקריינע איז געווען הערליך. מקוואות, אין יעדע שטאט, און ס'האט זיך געבויעט, אלץ איז פארמאכט יעצט. ס'איז ס'דא פלעצער וואס ס'איז affected פאר 100%, ס'דא פלעצער פאר 80%, יעדער פרובירט צו טון, למשל איך האב יעצט א זון מיט א טאכטער וואס וואוינען אין קיעוו, זי איז א teacher, זי איז א מיידל פון 18 יאר, זי איז געפארן אויף א יאר צו זיין א teacher, זי איז איר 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 זי איז אויפגעוואקסן דארט פון פון אלס קליין קינד, איך האב א זון פון באלד 21 יאר וואס ער ארבעט אונטער הרב בלייך מיט אברומי, דארף טאקע זאגן יעצט מזל טוב, איך ווייס נישט ווען דו גייסט לייגן די פאדקעסט, אבער אברומי, רבי יענקל בלייך גייט חתונה האבן די וואך, און און ס'איז טאקע א קינד וואס האט זיך אויפגעהאדעוועט אין אוקריינע, און נאך און ס'האט זיך אנגעהויבן די מלחמה האט ער עס גענומען אזוי שטארק, און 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 גברא רבה, און ער מיט מיין זון וואוינען אין קיעוו, און ס'איז דא א נייע א נייע א נייע generation, אבער דארפסט פארשטיין טאמער מ'האט גענוצט די מקווה אפאר הונדערט, יעצט נוצט מען אויס 20, ס'איז געווארן affected. אין קיעוו איז דא דריי טייערע מקווה'ס, און יעדער ארבעט היינט קיין וואס ס'ארבעט, אבער ס'איז דא נייע, ס'איז דא נייע סטודענטן, ס'איז דא נייע אידן, ס'איז דא מיטן א זיידע וואס זאגט פאר א קינד דו ביסט א איד, א באבע וואס זאגט גיין אין א אידישע stories, מיט יעדעם איינעם קענסטו מאכן א פאדקעסט, יא, א איד פון 16, פון 18, פון 35 וואס קומט אין א מינוט, האלא, איך בין געווען יעצט חתונה אין חנוכה אין ארץ ישראל, בין איך געגאנגען יעדע נאכט האב איך זיך געמאכט אזא, בין געפארן אין א צווייטע שטאט אין ארץ ישראל, צו רעדן מיט מיינע, דא א משפחה וואס איך האב ארויסגענומען דורכן וואלד פון פון און זיי וואוינען אין חיפה, און זיי האלטן תורה ומצוות, א צווייטע משפחה וואס וואס יעדער איינער און נאר אין ארץ ישראל, יא אזוי אין די גאנצע וועלט, אידן האבן אנטלאפן פון א מינוט צו א מינוט און געלאזט אונטער זיך ביזנעס, community, איז די די וואס זענען געקומען אין גוטע פלעצער, די וואס זענען געקומען אין חשוב'ע פלעצער. וואס זענען די גוטע פלעצער? ס'דא קהילה, ס'דא אין רחובות א קהילה, ס'דא אין רמות אין ירושלים א קהילה, ס'דא אין פאריז, איינער א קינד וואס האט אפילו נישט געלערנט אין א Jewish school טרעפט זיך אין די בעסטע חדר אין פאריז, מצד שני, און ס'איז דא לעיקוואוד, ס'איז דא פילאדעלפיע, און ס'איז דא אסאך וואס זענען damaged, ס'איז דא אסאך וואס זענען געגאנגען אין לעיקוואוד זענען געווארן זייער מאדערן, און אין פלעטבוש, ס'וואלט געדארפט, רבונו של עולם פירט יעדער איינער. וויפיל פראצענט? איך האב א קינד, איך האב א קינד וואס איז געווען אלט 12 יאר, ס'איז זיך אנגעהויבן די מלחמה, זי איז געבארן געווארן אין קיעוו, און זי איז געקומען אויף ארץ ישראל, זי האט צוויי יאר געזעצן דא אין א school, און זי האט נישט געהאט נישט קיין שום חבר'טע אין ארץ ישראל, איך בין פון אוקריינע, זי האט אזוי אריין אין אזא trip אז ס'איז א עידזש, 12 יאר איז שוין א עידזש, און מ'האט איר נישט אנגעגרייט צו דעם, פון א מינוט צו א מינוט, פון זיצן אין א school אין קיעוו, דארף זי זיצן אין א school אין ארץ ישראל, זי איז נישט געווען ready צו דעם, און יעצט זי לערנט זי ברוך השם אין געיטסהעד, שפעטער האט זי געלערנט צוויי יאר אויף זום, אויף קיעוו, אין 16 יאר, און איך האב איר יעצט גענומען אויף געיטסהעד, ברוך השם, און זי איז זייער צופרידן, ווייל זי איז מער א אייראפעאישע, אבער רבונו של עולם האט דא געדרייט אזוי געמישט די וועלט, און און טויזענטער טויזענטער משפחות אין גאנץ אוקריינע האבן געדארפט טרעפן פלעצער. וויפיל פראצענט זענען נאך אלץ דארט? וויפיל פראצענט האט זיי אנטלאפן? ס'ווענדט זיך וואו. ס'דא פלעצער, מזרח, צפון, דרום, ס'דא שטעט וואס זענען אויסגעמעקט, מאריופאל איז אויסגעמעקט, מזרח, דאניעצק איז אויסגעמעקט, קיעוו איז פארקערט, געקומען אידן אפ צו קיעוו, פון קיעוו זענען אנטלאפן, ס'ווענדט זיך יעדע שטאט אוואו, וואס און ווען, אבער רוב זענען אנטלאפן, די גאנצע וועלט, איך קען דיר נאר איין זאך זאגן, איך דארף דערמאנען דער איד ווייל איך בעט זיך, אידן כאפן נישט, און טאמער פון דער פאדקעסט ס'דא, איך האב אנגעהויבן מיט דעם אז איך בין א זון פון א בעל תשובה. יא. און מיר גייען, רוב וואס גייען הערן אונזער פאדקעסט זענען פרומע אידן, רעדן אידיש, פון די היים, אין ירושלים, אין בארא פארק, אין וויליאמסבורג, און מען הערט אונז ברוך השם, און זיין א קינד פון א בעל תשובה, און קל וחומר א בעל תשובה אליין, יעדער איז happy צו הערן אז אז רבונו של עולם א קינד איז געווארן קרוב צו אים, יא, אוודאי מען דארף געבן מען donate פאר קירוב, אבער מען פארגעסט די second generation, מען פארגעסט די פראבלעמען, ס'קומט צו א חדר מען נעמט יא אריין מען נעמט נישט אריין, און איך וועל זאגן נאכמער. איך האב געהאט א משפחה פון אוקריינע וואס כ'האב זיי געשיקט קיין בארא פארק, און כ'וויל נישט זאגן וואו, נישט ווייט פון כולל store, אזוי אין איינע פון די streets דארטן, און זיי האבן געוואוינט אין א basement פאר 10 יאר, און זיי פלעגן מיר אלעמאל זאגן, און זיי זיצן א שבת מיט א יום טוב אלץ אליין, זיי האבן נישט קיין נישט קיין ברודערס, נישט קיין שוועסטערס, נישט קיין טאטע, נישט קיין מאמע, זיי זענען אליין, אחד אליין אין א שטאט, ווייל די תשובה זיי געבט א שטריימל. און זיי פלעגן מיר דערציילן, פרנסה, ער ארבעט אין א store, מבוקר עד ערב, זי קאן וואס זי ארבעט, כ'מיין, זיי האבן שוין קינדער. זיי פלעגן דערציילן אז דער שכן פון אויבן באמבערט, ער קלאפט און עס איז שטא, ער פייניגט זיי אביסל, סתם ער גיבט נישט קיין attention, און שוין איך האב געהערט די מעשה, איך האב געקויפט א שיינע טשאקלאד פאר 50 דאלער, איך גיי ארויף צו אים א טאג שפעטער און איך קלאפ, ער זאגט שלום ווער ביסטו? זאג איך אים, קענסט די שכן פון דא אונטן? יא עפעס א רוסישע משפחה. האסט זיי אמאל גערופן אויף שבת? זאגט ער ניין. סדר נאכט האסטו געטראכט אפשר צו רופן? כל דכפין ייתי וייכול, דו זיצט און דו זינגסט, ער זיצט אונטן. זאגט ער ניין. זאג איך אים טו מיר א טובה, דו האסט א טשאקלעד, געב עס. זאג מיר נישט דאס פון מיר, יא? גיב אים ערב שבת. און אויכעט stop צו קלאפן, יא? צו טאנצן, צו דיין שטוב ער זיצט און רענט נעבעך אונטערן דר'ערד, ער האט מיר באדאנקט, ער האט מיר גערופן שפעטער אפאר חדשים שפעטער, ממש געהאלטן קשר, wow! איך האב אונטער מיר ממש א עגלה ערופה, אידישע קינדער וואס ס'איז געשמאק, זייער געשמאק ליינען אין די צייטונג, אין משפחה, אין עמי, איך ווייס אווי, אז יא, מ'טוט קירוב, דא האסטו די קענסט, דאס איז די קירוב קינדער. זיי דארפן קירוב, זיי האבן פראבלעמען, האסטו אמאל געמאכט babysitting? זיי האבן נישט, זיי האבן נישט קיין ברודער, זיי האבן נישט קיין שוועסטער, קום אריין איך דארף גיין אויף א חתונה, זיי זענען אליינס. יא. איינער פון די, ס'איז א שיינע זאך ווייל ברוך השם כלל ישראל איז גרויס און ס'איז דא גרויסע קהילות, אבער אין די גרויסע קהילות קען מען אמאל ווערן פארלוירן, א מענטש וואס קומט אן אן אנדערע מענטש איז דאס דאס איז די שווערקייט פאר די אידן, ווייל אין אוקריינע איז געווען געבויט אז ארום קהילות, communities, communities, און זענען געקומען און געווארן אזוי פארלוירן, יעצט אין בארא פארק, איך זאג דיר, מיר רעדן יעצט דינסטאג, איך ווייס נישט ווען דו לייגן די פאדקעסט, דינסטאג, דער אינגערמאן וויל גיין צו די חתונה, ער זאגט מיר איך קען נישט גיין, איך האב נישט קיין babysitter. ער וויל גיין צו בלאק'ס חתונה. ער וויל גיין צו בלאק'ס חתונה. ער האט נישט קיין babysitter. איך גיי רופן אין אמעריקע צו איינעם ער זאל גיין מאכן, שיקן זיינע קינדער מאכן babysitter. זיי שעמען זיך. רוסיש האבן אזא שטיקל, ווייסט דאך אז. און ס'קען זיין ספרדישע, ס'קען זיין צובראכענע, טאמער איינער וועט נעמען פון אונזער פאדקעסט דעם נושא, והיה זה שכרי. אלעמאל האט איר א שכן וואס ער איז, וואס ער איז אליינס, נישט אמאל בעל תשובה, ס'איז דא א שכן, ס'קען זיין איינער וואס דו קענסט אין דיין טעלעפאן, קען זיין איינער וואס איז אין א שול. און איך זאג ברוך השם די וואס הערן וואס הערן די פאדקעסט זענען מענטשן וואס האבן אינטערנעט, מיט אינטערנעט קען מען מאכן אין סוף חסד, איך האב א group פון 250 משפחות אין די גאנצע וועלט וואס מאנטשעסטער, יארק, אקספארד, פלעצער וואס נאר פאר פאר אין די גאנצע וועלט. אוקריינישע משפחות. אוקריינישע משפחות. און זיי דארפן עלעמענטארישע הילף. עלעמענטארישע הילף. אמאל איז צו פרעגן א שאלה צו א רב, אמאל איז דאס א babysitter, אמאל איז דאס אזעלכע מעשות. אידן וואס איך האב געמעלדט, אידן וואס איך האב געהאט קשר, זיי דארפן ארבעט, זיי האבן נישט קיין ארבעט. און איך וויל זאגן ס'איז דא א איד ער הייסט רבי יצחק ירחמן, ס'איז געווען א באשרייבונג אין מאמענט אויף אים. רבי יצחק איז א רי עולם אין בבל, ס'איז א איד וואס איז פון שארגעראד פון די שטאט פון תולדות, כל התורה כולה, איך בין זיין חתן, משמים האב איך אים אויסגעלערנט סופרות, איך בין א סופר איך קען אויסלערנען סופרות, איך האב אים אויסגעלערנט מיט צען פופצן יאר צוריק, ער האט גארנישט געמאכט מיט דעם, ער האט קאם עפעס געשריבן פאר זיך. ער איז געקומען אין אוקריינע, ער האט זיך אזוי געמוטשעט זיך אנגעהויבן די מלחמה אין אוקריינע, איז ער געווען א חודש אין עפעס א basement אין א shelter אין קיעוו, שפעטער איז ער געפארן אין די קארפאטן Mountains, א שטוב מיט קינדער, שפעטער איז ער געפארן אין בודאפעסט 3 חדשים, שפעטער איז ער געפארן אין ווין א יאר מיט 8 חדשים, און ער איז געקומען אויף אמעריקע, ער זיצט אין פלעטבוש. וואס קען מאכן א איד וואס 50 יאר עידזש, איז געווען דער ראש ישיבה ביי אונז, איש אמת. א איש אמת, א מענטש פון כל התורה, ער דבוק חסידישע ספרים, גמרא, וואס האט ער מער, ער פלעגט נעמען 1000 בלאט גמרא ביי אויף אתה הראת שמחת תורה, פאר מיר איז ער א דמות. וויאזוי הייסט ער נאכאמאל? רבי יצחק ירחמן. okay. ער האט קינדער מסתמא האסטו געזען, איך לייג ארויף זיינע קינדער אויף די status דא דארטן. ער איז געקומען אמעריקע. אן פרנסה אן גארנישט איז יעצט ברוך השם כ'האב געשאפט א ספר תורה שרייבט א ספר תורה דער איד וואס כ'האב זיך געבעטן ביי אים ער זאל שרייבן א ספר ער הייסט ר' אברהם ברוך בראך זאל זיין געזונט גם זכור לטוב אנהייב האט ער געזאגט א גר נישט א גר יעצט איז ער געגאנגען און זיך געלערנט ביי איינער פון די רבנים איך ווייס איך מיין ער הייסט זילבערשטיין איינער פון די דיינים אין בארא פארק. סאטמאר דיין, כ'מיין ר' זילבערשטיין, האט געמאכט די אויף כסת הסופר מיט די אריבער א בחינה אויף הלכות סתם, ער זאגט מיר אבער אזוי א גר זאל יעצט דער איד זיין טאטע איז א איד די מאמע א גויטע ער רעדט אידיש רבי זרע ישראל אבער. שו ניין זיין ער האט זיך מגייר געווען. ס'הייסט זרע ישראל זיין טאטע איז געווען א איד. נאכאמאל אבער ער איז א גוי. ער איז געווען א גוי ער איז געווען א גוי יעצט איז ער א גר צדק. און א גר וואס איז געווארן א ריזיגע תלמיד חכם, ס'שטייט אויף שמאי ואבטליון, די מעשה די כהן גדול איז, איך בין א כהן יא, אבער די כהן גדול איז ארויס פון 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 קודש הקדשים, גיי וועט ער געהאט ארויס פון קודש הקדשים בשלום איז ער ארויס, אבער און האט געטראפן שמאי ואבטליון, ס'האט אים געטשעפעט אז מ'גייט צו שמאי ואבטליון, האט זיי עפעס אריינגעזאגט, האבן זיי אים געזאגט יבואו בני גרים שעושים מעשה ארון בשלום ולא פארקערט. אזא איד, און ער זאגט מיר צום סוף, ער האט אזא הנאה געהאט אז ער האט אים גענומען צו זיין א סופר, ער שרייבט אים יעצט די ספר תורה, ער זאגט מיר האסט נאך א גר? איך האב געטראפן נאך א גר, ער זיצט אין חיפה, איך פרוביר מאכן א deal פארקויפן אויף נאך, ווייל באמת, לאמיר טראכטן אריין, ליידער מיר קוקן ארויף אראפ אויף בעלי תשובות, מיר קוקן אראפ אויף גרים, און איך זאג דיר דער אמת, איך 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 בין אפן דא, זיין א קינד דרייסיג פערציג יאר צוריק, און איך בין זיכער אז היום אויכעט. וואס דער טאטע האט נעכטן תשובה געטון, די מאמע האט נעכטן תשובה געטון, מיר האט מיר געטשעפעט אין חדר, יא? sure האט מען מיר געטשעפעט, איך געדענק קינדער, איך זע זיי היינט אין גאס, איך איך פראביר צו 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 מוחל זיין, אבער קינדער האבן מיר איינגעזאגט, דיין מאמע איז געגאנגען נעכטן מיט הויזן, כל מיני זאכן וואס איך געדענק עד היום, וואס קינדער האבן מיר אריינגעשטאכן, און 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 קינדער די second generation דאס איז א special podcast וואס וואס ס'איז דא אסאך. וואס מיינט זיין א קינד פון א בעל תשובה? אוודאי, ס'איז זייער זייער שווער, ס'איז זייער שווער, ס'איז און דו טראכסט ווער ביסטו, וואו ביסטו, ברוך השם מיינע עלטערן האבן געהאט גוטע קשר מיט די זיידעס און באבעס, כ'האב איין זיידע וואס האט געענדיגט שס, ער האט תשובה געטון, אבער די פרייע וואס עד ביזן לעצטן טאג האבן גארנישט געהאלטן, האבן ס'איז אלס קינד, נאכאמאל, דו ווערסט בר מצוה, דו ווערסט עלטער, דו כאפסט פונקט ווער ביסטו, וואס ביסטו, אבער אלס קינד, דו זעסט די מומעס און די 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 די, פון פון מיין טאטע'ס זייט האב איך נישט קיין שום פרומע משפחה, און דו קומסט, ס'איז דא א חנוכה party, מען קומט ביי די באבע, וואס, ווער ביסטו, וואס ביסטו, ס'איז באגלייט דיר די די ערשטע יארן, ס'איז א נושא, איז איך מיין אז איך האב עס גענומען צו קירוב, און איך פארשטיי זייער שטארק, ס'דא אסאך וואס טוען קירוב, אבער זענען געווארן געווארן צו פרומע עלטערן, איך מיין נישט קיין בעלי תשובות. זיי פארשטייען נישט אינגאנצן די פארשטיי נישט, אבער איך, ווען איך רעד צו א צו אזא קינד, פארשטיי איך צו אים, און בכלל איך זאג וועגן ברית'ן, וואס מיין נושא וואס איך האב שטארק גענומען איז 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 אונטערפירן אונטער די חופות שידוכים, איך האב געמאכט אסאך, איך האב אונטערגעפירט אסאך אונטער די חופה. געווען איינע פון דיינע חתונות. וועלכע חתונה ביסטו געווען? געדענקסט נישט אינמיטן מלחמה? די ערשטע חתונה אין אה sure יא יא יא. יא דאס איז געווען אינטערעסאנטע נסיעה דעמאלטס. ריכטיג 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 אבער איך רעד נאך פאר די און יעצט איך זאג דיר איך קום מיט א בעקיטשע דא איך קום יעצט פון א ברית פון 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 איינער פון די רוסישע דא אין ארץ ישראל ס'איז דא ברוך השם ס'איז נחת אבער מ'דארף זיי באגלייטן און איך זאג די די נושא פון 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 ברית'ן, איך האב איך האב פריער דערמאנט רבי ישראל דוד וויינבערגער, אז רבי ישראל אז איך ווען איך איינע פון מיינע כוחות צו משכנע צו איינרעדן א קינד צו מאכן א ברית איז א קינד אדער א בחור אדער א אינגערמאן אז איך זאג דו ווייסט איך וואלט עס נישט געמאכט. אזוי הייב איך אן, איך קום דיר יעצט איינרעדן אבער אמת'דיג ביסט א גיבור, איך וואלט עס נישט געמאכט, כאילו איך קום זאגט מען פארקערטן אופן, זיי זענען טאקע גיבורים, זיי זענען טאקע גיבורים. תכלית, די מלחמה גייט זיך ענדיגען אמאל? איז איך האב דערציילט פריערט אז 70 רבנים האבן נישט געגלייבט אז די מלחמה גייט זיך אנהייבן, די זעלבע זאך February twenty four, די טאג וואס די מלחמה האט זיך אנגעהויבן, האב איך געסטאפט צו זיין א פאליטיק, ווי זאגט מען, פרשן, צו טראכטן, איך פארשטיי גארנישט, איך האב, טאמער איך האב געגלייבט אז איך, טאמער איך האב געמיינט אז איך ווייס עפעס וואס גייט קומען, מיר ווייסן גארנישט. דאס פארשטיין די רעדסט מיט א מענטש וואס כ'האב געהאט א community, איך האב געהאט א ביזנעס, איך האב געטאן עטליכע זאכן, איך האב געהאט געלט אין איין טאג. איך וויל ענדיגן, אפשר וועסטו וועלן מאכן נאך א פרק, אבער איך וויל ענדיגן מיט א זאך וואס גיבט מיר אסאך חיזוק. איך האב אסאך מיטגעמאכט די לעצטע פאר יאר, עטליכע זאכן מיט די פוס, מיט אנדערע זאכן, איך בין אריבער א טעראר אטאק, אבער איך וויל דערציילן א מעשה. די מלחמה האט זיך אנגעהויבן חודש שבט, און. מ'האלט שוין כמעט ביי די פערדע יאר צייט. פערדע יאר, יא. פעברואר. יא. אין סוכות זענען מיר געווען. מיט די גאנצע משפחה זענען מיר געפארן קיין בודאפעסט אין א פלאץ וואס סטאמבלער פון חבד, הרב ר' מאיר סטאמבלער האט געמאכט אזא קעמפ פאר refugees פון אוקריינע. ס'איז מער די סוכות נאך די מלחמה האט זיך. יא, א האלבע יאר, מער פון א האלבע יאר נאך די מלחמה. און לעבן אונז איז געווען bungalows אויף די lake פון באלאטאן lake נישט ווייט פון בודאפעסט. און ס'איז אין א bungalow לעבן אונז איז דא א פארקן צוויי cars, טייערע cars, און איך פרעג דעם חבדסקער דער מעיאר, וואס איז ווער ווער איז מיין שכן? זאגט ער, איך געב אים די געלט פאר די געז, איינער שמחת תורה כמנהג חבד טרינקט מען, און ער איז ארויף אויפן טיש און האט געזאגט רבותי איך וועל אייך דערציילן, די רוב האבן געוויסט זיין מעשה, איך בין געווען בשאק, זאגט ער האט געווען ווערט א האלבן ביליאן דאלער. 500 מיליאן. ער האט געהאט, יא, 500 מיליאן. ער איז געווען א ריזיגער עושר, ער האט געהאט א factory פון אייזן, ער האט געהאט 1000 ארבעטערס, ער איז געווען א פוטיניסט, ער האט געהאלטן steel, ער האט געהאלטן פון פוטין, און לעבן כארקאוו ערגעץ דארטן אין מזרח זייט, און ס'האט זיך אנגעהויבן 2014 ווען ס'האט זיך אנגעהויבן, די ערשטע חלק מלחמה, האט ער שוין פארלוירן אסאך געלט, אבער ס'קומט ס'הייבט זיך אן די מלחמה און ס'פאלט א באמבע אויף זיין factory? Factory, און ער פארלירט זיין גאנצע רכוש. אין אוקריינע איז נישטא קיין אינשורענס, אין אוקריינע איז נאסע, טאמער פארלירסט אלץ איז cash, פארלירטס פארלירסט, ער איז געבליבן נאר מיט די צוויי cars, אפילו קיין גארנישט, און ער קומט אזוי ווי א פליט איז אנטלאפן פון אוקריינע, כל עוד נשמתו בו. זאגט רבותי איך האב אלץ פארלוירן, אבער איך האב געטראפן גאט. דאס איז א זאך וואס איך נעם מיינע אלע שווערקייטן זיין א פליט, און נאך זאכן וואס אפשר וועט מען רעדן קומענדיגע מאל, דאס וואס איך גייט מיר מיט מיר פון אנהויב די מלחמה, און דו פרעגסט מיר וואס וועט זיין, איך ווייס נישט, ס'איז דא אסאך אידן וואס האבן פארלוירן אלעס, איך קען זיי, אידן זיצן דא אין ארץ ישראל, אין ירושלים, געהאט אפיסעס, האבן געהאט, האבן גארנישט, און פארקערט, אבער מען קען טרעפן גאט אין די אין די אין די גרעסטע פראבלעמען, קען מען אין די הסתרה קען מען טרעפן גאט, ס'איז נישט בוודאי נמצא השם יתברך, מען זעט בפירוש אז מען זעט גאט, מען זעט גאט, און next time טאמער איך זע אז מען דארף שוין ענדיגן, אז איך האב זוכה געווען צו בויען 10 מקוואות אין אוקריינע, around our Ukraine, און איך קען דערציילן, איך דארף אביסל קומען מער אזוי אראפלייגן מעשות און חתונה געמאכט צענדליגער couples און געשאפט אסאך געלט, ווייסט דאך אמאל איך לייג אויף status דא קען מען זאגן ס'איז אידן וואס האלטן מיט זיי האבן א smartphone, איך האב געשאפט ריזיגע געלטערס, ס'דא א קאמפיין מ'דארף שאפן מ'דארף דאס, אבער די השגחה פרטית וואס איך האב געזען במשך כל ימי חיי קען מען שרייבן א בוק. באמת. כ'האף אז דו גייסט שרייבן א בוק. וועט אמאל שרייבן. איך קען דיר נאר איין זאך זאגן, ס'האט זיך אנגעהויבן די מלחמה, געהאט א Galaxy, און איך בין געפארן מיט מיט איך האב געשמוגלט אידן אין די אמבולאנס אהין און צוריק, און געמאכט כל מיני פעולות וואס איך טרעף זיי די אידן, ברוך השם אידן וואס האבן געדארפט וואלטן נישט געקענט ארויסגיין על פי חוק צוליב ווייל זיי זענען איבער איבער 18 אונטער 60 גייען אין מיליטער, און איך האב געזען אזעלכע השגחה פרטית'ן וואס איך וואלט, איך האב געהאט א פלאן פאר די מלחמה, שרייבן א ספר, וואס איך, אז איך מאך א selfie מיט א איד וואס גיבט מיר 100,000 דאלער, איך טרעף אים אזוי אויפן גאס, און איך זאג אים מען דארף בויען א מקווה אין קיעוו, און איך שטיי מיטן חבדסקער שליח, און ער זאגט יא okay, און פונקט ער האט נישט געדארפט זיין דארט, נאר פונקט געווען וכו' וכו', אבער איך וויל דיר דערציילן אז אנהויב מלחמה, איך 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 קום אין ראמעניע, און מיין טעלעפאן ווערט stuck, אזויפיל טעלעפאנען מיט messages און דאס, איך האב געהאט אין טעלעפאן 30,000 pictures פון 20 יאר, כל מיני מעשות מיט היסטאריעס, און וואס פון יעדע picture קען איך קען איך שרייבן א מעשה, און איך האב שוין געהאט אזא פלאן, און איך קויף א iPhone ווייל דער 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 איד וואס האב אויך געטראפן בהשגחה פרטית וואס האט געווען מיט מיר 50 טעג מיט א אמבולאנס האבן מיר געפארן אהין און צוריק אהין און צוריק צו העלפן פאר אידן. ער זאגט מיר קויף א iPhone, איך ווייס שוין וואס איך הער אים, און פרובירט אריבערפירן די information, אלעס מעקט זיך אויס, און איך האב פארלוירן 20,000 pictures, איך האב געהאט אפשר 30,000, גאנץ גרויס צער, מיט ווידיאוס און בעיקר אז יעדע picture איז א story, און איך זאג איך זאג אים stop, א האלבע שעה, איך בין געווען גרויס צער, איך זאג אים stop, איך גיי ארויס גענומען טאנצן אינמיטן גאס אזוי אין ראמעניע. נעפטאן, ס'איז אראפ אראפ צו די די קהילה פון אדעסא איז דארטן געפארן טויזענט אידן, און ער זאגט מיר וואס טאנצטו, זאג איך אים ס'קומט נייע צוואנציג יאר, ס'קומט נייע צוואנציג יאר, און באמת יעדן מאל ווען איך דיין picture יא די האסט מיר אריינגעשיקט וואס וואס כ'האב געטראפן יעצט אין אנדערע pictures וואס איך טרעף ס'איז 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 wow ווייל איך האב עס אלץ ס'האט זיך מיר אלץ אויסגעוויזן. כ'קען דיר שיקן נאך pictures איך האב. ס'האט זיך מיר אזא picture וואס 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 כ'האב געטראפן יא ס'איז ברוך השם אויף די group פון די פון די פון די council שיקט מען אריין ס'איז איך זאג ס'קומט ס'קומט נייע טעג און איך א איד וואס איך האב געזען אזא פליטות וואס דארף אנטלויפן פון א מינוט צו א מינוט, קען נישט וויסן וואס ווארט אונז אונטער די טיר, און באמת מען דארף לעבן מיט גרויס מיט גרויס אמונה, מיט גרויס אמונה. איך וויל דיר געבן א ברכה, א ברכת הדיוט, אז זאלסט נישט דארפן נאר קענען טרעפן די אייבערשטער אין די הסתרות, איך ווייס דו ביסט אריבער אסאך שווערע זאכן די לעצטע פאר יאר, זאלסט קענען זען די אייבערשטער מיט מיט א זיסקייט, מיט נאר מיט גוטע זאכן בעזרת השם. אמן אמן. יא, למעשה מיר זענען א שטיק, מיר זאגן דריי מאל א טאג שים שלום טובה וברכה, שבת זאגט מען השקט ובטח מנוחה שאתה רוצה בה, מיר זענען מאזאכיסטן, מיר האבן אביסל, דארף אביסל מער, זיך מער ליב האבן, יא, אלע אידן זאלן האבן טאקע עשירות, זאלן האבן עושר, בריאות, בריאות, אוודאי אוודאי, איך איך קען נאך, איך קען נאר זאגן, איך מיר האבן נישט גערעדט וועגן דעם אבער איך בין געלעגן א האלבע יאר אין בעט מען האט געווארפן אויף מיר א פייער א Molotov cocktail דא אין ארץ ישראל איך האב געהאט א ישיבה אין מירון מען קען רעדן next time וועגן דעם אבער איך בין געלעגן אין האספיטל דא אין הערצאג ווען איך דערצייל עס ווייל טוט מיר מיט האבן chance צו מאכן נאך א פרק אדער נישט ווייס איך נישט אבער איך וויל אז איך וויל אז אידן זאלן וויסן ס'ליגט א איד דא אין הערצאג וואס איז ער געווארן מיין רבי? מענטשן זוכן רעבעס, ס'ליגט א איד, ער איז א געבוירענער אין מעזשביזש, כ'קען אים אזוי, איך ליג אין אין הערצאג, ס'איז דא א rehabilitation hospital דא לעבן הר המנוחות, לעבן רבי שלמה קארליבאך'ס ציון מיט אלע צדיקים, און ס'קומען אריין אידן צו מיר באזוכן, די ערשטע חודש כ'בין געווען אויף א שווערע מצב, מ'זאגט מיר, איין floor העכער דיר ליגט א איד שוין ניינצן יאר, דארפסט אים באזוכן, א איד וועסט ארויסגיין, wow, אידן וואס גייען צו אים, ס'דא א איד וואס גייט צו אים זעכצן יאר יעדן ערב שבת, שוין, כ'בין געווארן אביסל מער שטארק, איך בין ארויף צו אים, א איד, ער הייסט ר' חזקיהו צבי אריה בן פייגא וויינמאן, דער איד האט באקומען ALS זייט פון 62 יאר, שוין יארן קראנק, דרייסיג יאר קראנק, געווארן ערגער און ערגער, און ניינצן יאר וואס ער איז, ער קען גארנישט, ער קען זיך נישט רוקן, גארנישט, ער קען נאר קוקן און רעדן. אבער. ער קען נאך אלץ רעדן? ער קען רעדן. ער אטעמט פון א pipe. פארוואס דערצייל איך עס? ווייל ס'איז דא אסאך אידן וואס מאכן מיט. אבער אזא שמחת החיים וואס דער איד האט, רבותי, יעדער איד וואס הערט אונז מאכט מיט. ס'איז א וועלט פון יסורים. ס'איז א וועלט פון פון שווערקייטן. מיר זענען אראפ צו מאכן דא עפעס א תיקון. רבי נתן מברסלב זאגט אין אלע מיני תרופה פאר זיין זון, ער שרייבט אים יארן בריוון, ער זאגט אים, ער זאגט אים נישט יהיה טוב ועוד יותר טוב ועוד יותר, ער זאגט אים ניין, מארגן גייט די זעלבע, גייסט האבן די זעלבע פראבלעמען, די שאלה איז ווי דו גייסט קוקן אויף די פראבלעמען, מיט וועלכע מיט וועלכע אויגן. דער איד ליגט ניינצן יאר, דו ווייסט וואס ער זאגט מיר? ער זאגט מיר איך האב נאר צוויי מאל געהאט עפעס א שאלה אויף בורא עולם, אזוי זאגט ער מיר, א איד וואס ער קומסט אריין צום ערב פורים, זאגט מען wow ס'קומט א פורים, ערב פסח ס'קומט א, איך בין געווען ביי אים לעצטע וואך, ער זאגט מיר אז ס'איז געווען פרשה ערב שמות, וואס א ווארט אויף די פרשה, האלא, נישט קיין ווייב, נישט קיין קינדער, נישט קיין, קיין וואס ער קען אטעמען און רעדן, דאס וואס ער קען, בעל יסורים, אבער ער איז אזוי צופרידן כאילו פת בסלו, א ווייב מיט קינדער מיט א steak מיט א מיליאן דאלער. איך זאג אייך איד, איר קומט אויף ירושלים, אוודאי נישט, אבער קומטס אריין, איר דארפט נישט צאלן, ס'איז נישטא קיין גבאים, ס'איז נישט גרינג, לעבן אים שלאפט א איד שוין פערצן יאר. אין א קאמע? קאמע, פערצן יאר, ס'איז אין א מחלקה וואס מענטשן שלאפן דארטן פאר צוואנציג טויזנט, חונה המעגל, ס'איז דארטן פאר, מ'שלאפט, ער כמלך ביופיו. ער זיצט דארטן אזוי אין א סך חיזוקים די קאפ קען ער נישט האלטן. דארף אים גיין באזוכן. דארפסט אים גיין באזוכן. ער רעדט אידיש? הלוואי ער רעדט אידיש, ער רעדט רוסיש איך מיין ער רעדט אויך ענגליש, אזוי שטארק, איך איך פראביר רעדן אפילו טאמער דו וואלסט געוואלט מאכן א פאדקעסט מיט אים, איך זאג דיר ס'איז wow, ס'קען זיין א wow, ווייל מענטשן מאכן מיט. און. אמאל מענטשן מיט מיט א אויף מיט א קליין זאך ער ווערט פארלוירן, גייט באזוכן floor number five, הערצאג האספיטל לעבן הר המנוחות ליגט א איד, חזקיהו באקומט א ברכה פון אים, און מער פון א ברכה, קוקט אים אן, רעדט צו אים פינף מינוט, וועט ארויסגיין אנדערש. ר' הלל א גרויסן שכוח, כ'קען קוים ווארטן ביז די נעקסטע פרק. שכוח שכוח, פאר מיר איז אינטערעסאנט, איך וואלט נישט געגאנגען ווען נישט נאכאמאל, דו פארשטייסט אביסל וואס מיר האבן גערעדט. נעקסטע מאל טרעף די אלטע pictures, דאס האב איך דיר געגעבן, ווי זאגט מען, surprised you, אבער איר זאלט וויסן אז דו קענסט אביסל פארשטיין וואס מיינט טון טון פאר די אידן, און יעדער איינער, מען דארף נישט, מען דארף נישט גיין אין אוקריינא, יעדער איינער האט א שכן, ניין איך זאג אוואו דו געפינסט זיך, עס אלעמאל איז דא א neighbor, א שכן, א חבר וואס ער דארף דיין חיזוק. Thank you so much. ביסט א גוטע איד. שכוח, thank you. א גרויסן שכוח צו ר' הלל כהן פארן ארויפקומען אויף די episode, we appreciate you ר' הלל, ביסט א גוטע איד, thank you very much. לאמיר אויך באדאנקען אלע sponsors פון די episode, סיי לולעכעס, סיי מפואר, סיי וועבער טורס, סיי ר' מענדי ווייס פון Joyride, סיי Luxury for Charity, און סיי South Side Smokehouse. אוואדע און אוואדע מוז מען באדאנקען יעדע איינס פון ענק. אלע צוהערערס, אלע watchers, we appreciate you, thank you for being here, it means the world to me. איך האב זייער שטארק הנאה אז מענטשן האבן הנאה, איך האב ליב צו הערן feedback פון ענק אלע, און בפרט די וואס שיקן מיך messages אויף די WhatsApp status, און מענטשן וואס לייגן comments אויף YouTube, מענטשן וואס לייגן likes אויף YouTube, און מענטשן וואס subscribe ן צו די channel, please subscribe, ס'גייט אונז העלפן, מענטשן וואס share ן עס מיט אנדערע, שיק די episode פאר א חבר, פאר א משפחה, send it to somebody you know, tell them you enjoyed it, maybe they'll enjoy it too, אפשר גייען זיי אויך הנאה האבן, און אוודאי דער וואס קען לאזן א שיינע review אויף iTunes אדער אויף Spotify, we appreciate you, thank you so much, און אוודאי, one last thing, לאמיר באדאנקען די בורא כל עולמים, thank you השם, פאר די זכות צו קענען מהנה זיין אידן מיט טיף טיף יעדע וואך, שקויעך אייבערשטער, מ'גייט זיך זעהן בעזרת השם נעקסטע וואך מיט נאך א פרישע episode, thank you for being here, א פרייליכן תמיד.